Skiptir íslenska máli? Það finnst okkur. Allir geta valið íslenskt notendaviðmát í sínu snjalltæki, svo lengi sem það er frá Samsung. Flippaðu yfir. Það hefði Jónas Hallgrímsson kunnað að meta. Komið heil og sæl og velkomin í Spursmál, föstudaginn 14. nóvember. Við byrjum þennan þátt að sjálfsögðu því að óska karlalandsliðinu í fótbolta til hamingju með glæsilegan sigur á Aserbaídsjan. Það var svakalegur leikur en svo sem ekki sterkasta lið sem við höfum mætt. Forsíðan í morgun skemmtilega strákunum að fagna öðru markana tveggja. Þeir munu síðan mæta Úkraínu á sunnudaginn í stór leik. Það verður hreinn úrslitaleikur það hvort að þeir komist upp úr undankeppninni sem háð hefur verið síðustu mánuði. En það hefur margt heyrt til tíðinda í þessari viku. Á mánudaginn var tilkynnt það að Sigríður Björk Guðjónsdóttir ríkislögreglustjóri hefði látið af embætti og yrði færð í raun til í starfi inn í dómsmálaráðuneytið. Hún hafði á síðustu árum gefið heimild fyrir eða skrifað upp á ótrúlega háa reikninga til ráðgjafafyrirtækis sem ekki stóðust skoðun að mati ráðuneytisins og held ég flestra annara. Það er gott að embættismenn axli ábyrgð á því þegar illa er farið með opinbert fé. Þar er allt og víða pottur brotinn. Það má til dæmis sjá á vettvangi dómsmálaráðuneytisins sjálfs þar sem peningum er ausið í allar áttir. Íslandsdeild UN Women fékk 3 milljónir núna í sumar út af einhverjum verkefnum sem við vitum ekki hver eru. Félag kvenna í atvinnulífinu fékk 2 milljónir núna fyrir skemmstu og samtökin 78 fengu 10 milljónir fyrir sumar. Þetta eru örfá dæmi ásamt mörgum öðrum. Kristín Þóra Harðardóttir heitir ráðgjafi sem veitir vinnuréttar ráðgjöf. Hún hefur fengið frá ráðuneytinu frá því í júlí ríflega 2 milljónir. Það er skrítið að ráðuneytið þurfa að leita slíkra ráðgjafar út í bæ í ljósi þess að fjármálaráðuneytið hefur heila skrifstofu, herlögfræðinga í því að ráðleggja ráðuneytunum einmitt þennan málaflokk. Það virðist vera sem að peningarnir megi bara sjúgast út úr kerfinu eins og ekkert sé. En það eru líka mikil tíðindi af BBC, breska ríkisútvarpinu. Það er hneyksli sem skekur þá stofnun og útvarpsstjórinn og fréttastjórinn hafa nú tekið pokann sinn. Það er ekki útséð með hvort að fleiri þurfa að gera það því að Telegraph í Bretlandi sem upplýsti fyrst þær brotalamir sem voru á fréttaflutningi Donald Trump í fréttaskýringaþættinum Panorama hefur upplýst að fleiri þættir hafa orðið uppvísir að nákvæmlega sömu vinnubrögðum. Það eru ekki öll kurlkomandi grafar í þessu og óljóst hvaða áhrif þetta mun hafa á þessa mikilvægu fréttastofnun í Bretlandi. Ég fæ hingað til mín eftir örskamma stund þá Ingvar Smára Birgisson og Páll Magnússon. Þeir ætla að ræða þetta. Ingvar situr í stjórn RÚV og Páll Magnússon var útvarpsstjóri margra ára skeið. Við erum að ræða þetta meðal annars út frá stöðu ríkisútvarpsins sem hefur legið undir ámæli fyrir halla í sínum fréttaflutningi á ýmsum sviðum. En svo það ríkisstjórnin sem ennþá vinnur að því að koma okkur inn í Evrópusambandið þó að það sama samband sé að leggja himinháa verndartolla á starfsema sem skiptir okkur öll máli. Evrópa er að dragast aftur úr á mörgu leyti og ég ætla að sýna ykkur hér áhugavert viðtal við Jamie Dimon sem er einn áhrifamesti bankamaður í heimi og sjáu þið hvað hann segir stöðu Evrópu þessar mundir. If you don't believe me, go to Europe, folks, okay? In Europe used to have a GDP per person of 90% of America. It's now 65% of America. It's on its way to 50% of America, which will jeopardize the health of Europe itself over time, and it's all anti-business, anti-investment, anti-innovation, and they kind of know it. And if they don't fix it, and we should help them fix it, because if Europe does badly, I think it's really bad for the Western world too. So. Þetta mjög alvarleg mynd sem Jamie Dimon dregur upp. Evrópa stefnir í það að vera með 50% af landsframleiðslu á mann miðað við Bandaríkin. Það mun draga úr lífsgæðum og framtíðarmöguleikum álfunnar. Og við sjáum þetta á fleiri sviðum. Af 25 stærstu fyrirtækjum í heimi er ekkert þeirra evrópskt. Það þarf að fara í 50 stærstu fyrirtækin til að finna 3 þeirra. L'Oreal er eitt þeirra sem sérhæfir sig í að framleiða handáburð og snyrtivörur ýmiss konar. Louis Vuitton sem framleiðir dýrar handtöskur, viskí og annað í þeim dúr og svo Nestlé sem framleiðir kakómalt og súkkulaðiafurðir. Þetta er ekki fyrirtæki á hátæknisviðinu þar sem framtíðin liggur og þetta er eitthvað sem við mættum velta fyrir okkur þegar við stefnum núna hraðbyr inn í Evrópusambandið og hvort að við ættum ekki frekar
að reyna að byggja framtíð Íslands á alþjóðaviðskiptum og alþjóðasamningum við þau markaðshagkerfi sem standa hvað sterkast í dag, þar á meðal Bandaríkin. Þetta og margt fleira í fréttum í dag. Vigdís Hauksdóttir, fyrrum borgarfulltrúi, og Bjarnheiður Hallsdóttir sem var formaður samtaka fyrirtækja í ferðaþjónustu. Það ætlar að ræða hérna fréttir vikunnar og í lok þáttarins það Benedikt Gíslason, forstjóri Arion banka sem ætlar að ræða lánamarkaðinn í kjölfar vaxtadómsins fræga sem neytendasamtökin knúðu fram. En áður en því öllu kemur þá það Ásthildur Hannesdóttir sem ætlar að segja okkur alltaf létt það hvernig pólitíkin blasir við okkur á samfélagsmiðlunum. Fylgist þið með. Nú fylgir glæsilegur kaupauki með nýjum samlokusímum frá Samsung. Kynntu þér málið á samsungmobile.is. Málaðu heimilið í þeim lit sem hugurinn girnist með Kópal innimálingu, svansvottuð og íslensk framleiðsla. Máling. Ert þú búinn að kíkja á fitnessport.is? Fjölbreytt úrval af fæðubótarefnum fyrir fólk á öllum aldri. Fitnessport.is. Fyrir fólk eins og þig. Góð hljóðvist gríðarlega mikilvæg þegar kemur að velja á vinnustað. Hjá A4 bjóðum við upp á fjölbreyttar og vandaðar lausnir fyrir hvaða rými sem Hafðu samband eða kíktu í heimsókn og kynntu þér hljóðvistar lausnirnar sem henta þínum vinnustað. Hefur staðið sem hæst í vikunni og það hefur sko ekki farið fram hjá neinum. Ágengt björgunarsveita fólk sprettur nú upp eins og kakkalakkar í öllum verslunum og reynir eitthvað að ota þessum lyklakippu kalla að þér og þó maður sé búinn að kaupa þá líður mann alltaf eins og maður verði að kaupa annan og svo annan og annan og annan því það ekkert eðlilega erfitt að segja nei takk við þetta fólk. Sko, vonbrigðin, þau verða svo áþreifanleg ef þú þakkar bara pent fyrir þig. Bara eins og að setja á þig eitthvað svona álög, bara síkretið að þú verðir fyrir einhverju slæmu. Já, svona eitthvað, ég ætla ekki að hjálpa þessari nísku manneski þegar hún fótbrýtir sig upp á Esjunni, sko. Hún skal fá að labba niður sjálf og þjást mikið. Þetta einhvern veginn svona hugsanirnar sem að koma upp í svona blöðru, sko. En allavega, Ingibjörg Ísaksen, hún búin að koma sér, sko, algjörlega undan neyðakalls sammaranum, ef svo á að kalla. Hún búin að kaupa, en ég veit það, en það sem meira þá leggur hún núna til að flugeldasali björgunarsveitanna að hún verði skattfrjáls. Svona smá áramótabónus til þeirra frá henni og hún svo sannarlega búin að ganga út frá því að hún geti slasað sig upp á fjalli með góðri samvisku, allavega annað en sumir, nefnum ekki nöfn. En við skulum nú allavega vona og óska þess að hún þurfa aldrei að nýta sér það að nota sér þessa, hvað maður að segja, alltaf þessa reddi-steddi larsa þarna hjá björgunarsveitinni. Við skulum bara leyfa túristunum að eiga það. Togga Gunn skellti sér einmitt í fjallgöngu með góðum vinkonum í vikunni, svona á milli allra útlandagiggana. Það nú ansi sjaldgæft að sjá hana hérna á klakkanum. Hún örugglega búin að færa lögheimili sitt þarna upp í Leifsstöð. Það væri allavega bara best, sko. Ætli hún taki samt alltaf tollinn á milli ferða eða hvað haldið þið? Ef svo væri, þá gæti hún sennilega farið í samkeppni við hann þarna Arnar í Sandi og opna svona sprúttsölu Toggu eða eitthvað. Það væri reyndar alveg geðveikt. Snúli Másson var hressari sem aldrei fyrr í vikunni og gerði það sem hann gerir best. Drullaði yfir RÚV og Sjálfstæðisflokkinn. Allt í sömu vikunni, hann náttúrulega æðislegur. En ef þið spyrir mig, þá þetta algjörlega réttmætt drull. Ég meina, hvað næst? Sjálfstæðisflokkurinn og RÚV í eina sæng eða? Ég svo yfir mig hlessa á þessu öllu saman. Sjálfur kóngur Íslands Pavel Bartósek náði að afreka alls konar skemmtilegt á síðustu dögum. Hann drakk í sig menninguna og fór á tónleika með Múm, ekkert eðlilega menningalegur. Svo fór hann út að hlaupa líka í, alveg geggjuðu hlaupaveðri og það á Íslandi í nóvember, Global warming, hvað? Hann algjör íþróttaálfur. Svo hélt hann líka upp á þjóðhátíðardag Póllands, sem já, á Singles Day, þann 11. nóvember alltaf. Og sjálfsögðu klæddi Pavel sig upp í tilefni dagsins, en hann samt ekki single, Bara alveg rólegar því þarna lævísu læður hann úti. Hinn viðfrægi Grímur Grímsson fékk sjálfu með sjálfu kónginum í vikunni og þótti það bara mjög fréttnæmt og við tengjum alveg við það. Grímsi boy, viðreisnarkálfurinn okkar, hann að stimpla sig svolítið vel inn í þingheiminn þessi misserinn. Það bara gaman að því, gaman að sjá hann aftur og ekki alveg alvarlega hann áður. Hann í miklu betri félagsskap núna.
grímur og vera lögreglumaður? Er þetta ekki eitthvað rannsóknarefni eða? Jésús, Jysk-krísan hérna hjá ríkislögreglustjóra. Hún hefur dregið ansi stóran dilk á eftir sér og endaði náttúrulega með afsögn og allt þetta jara sem að allir eru búin að fá nóga að tala sig um. En sko, kemur þá ekki bara nýr grímur upp á sjónarsviðið? Grímur Hergeirsson. Já, hann mun vera ríkislögreglustjóri núna eftir að Obba, dómsmálaráðherra, sagði hann að vera það. Og sko, í alvöru, það er svo ótrúlega samfærandi að það hafi ekki einhver kettling verið sett í þetta hlutverk aftur. Þær kunna náttúrulega bara ekki neitt nema elda mat og eyða peningum. Og það er sko alveg ástæða fyrir því að bleika hagkerfi sé svona öflugt sko. Skulum alveg hafa það á hreinu. Ísdrottningin er bara alveg ísköld þessa dagana. Kræst sko. Það þarf eitthvað að fara að bræða þessa konu. En síðustu helgi bauð hún til fundar á Grand þar sem hún fór yfir Sjálfstæðisflokkinn og næstu skref og allt þetta. Og jú, þarna mættu einhverjir eftirlifandi sjallar í miklu stuði. En mér skilst að þeir séu alveg í jafn mikilli útrýmingarhættu og sjálfur fálkinn. Þetta hlýtur að haldast eitthvað í hendur. Þetta bara getur ekki verið tilviljun. Dýrahald komst í hámæli í vikunni og ekki af ástæðulausu. Loðdýrafrumvarp Ingu Sæland var samþykkt, svo nú geta allir sem búa í fjölbýli komið sér upp svona örkinast nóa lifnaði án þess að hafa áhyggjur af athugasemdum nágranna sinna. Og Sigurjón Þórðarson, hann mætti þess vegna geyma allan loðna grásleppukvótann sinn inn í stofu í Jórufelli 2 ef hann byggja þar sko. Ég veit þetta bara ekkert hvar hann býr, en þetta er bara svona dæmi. Þetta var svo sannarlega vikan hennar Ingu. Hún átti þessa viku skuld og vaxtalausa. Loðdýrafrumvarpið, samningur réttindi fatlaðs fólks, lögfestur, jólabónusar, knúsar, kossar, hlátur og grátur og bara óvart allt litróf tilfinningana. Inga Sæland, hún lætur sko verkin tala og gamminn geisa. Fæði, klæði, húsnæði, sæði, mæði, dýra, ofnæmi. Kay Frost var ekkert eðlilega stolt af Ingu og Guðmundur I'm a very good morning líka. Sjáu þessi samheldnu og kærleiksríku krútt. Í alvörinni, kærleikurinn þarna í ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur, hann fellur aldrei úr gildi. Ása Berglind og Kvíðir skellti sér svo saman í COP30 veisluna. Lofslagsveisla aldarinnar sko. Og það má nú samt alveg deila alla lofslagsriddarana sem þangað eru mættir sko. Hræsnarar eða hetjur. Ég ætla bara að leyfa ykkur að ráða. Á meðan Ása Berglind naut lífsins á COP með Kvíði, þá misti hún á Samsung frá samfylkingunni eða söngfylkingunni. Þetta er svo hugljúfur afmælisöngur. Hlustum aðeins. En ok, svo skulum við bara leyfa Gummara að fýra upp í helginni með þessari áminningu. Og sko, já, við bara bendum á það að þið að taka jafn vel á móti samfógenginu og þið gerum við björgunarsveitafólkið. Þessar tvær skipulagsdeildir, þær eru betri en engar þegar kemur babb í bátinn. Góða helgi! Komið sæl að nýjum. Við þökkum Ásthildi Hannesdóttur fyrir hennar yfirferð á samfélagsmiðlunum og pólitíkinni. Það er hressilegt að vanda. En hér eru komnar hressar konur sömuleiðis sem að þekkja pólitíkina úr ólíkum áttum. Bjarnheiður Hallsdóttir, hún var ára skeið formaður samtaka fyrirtæki í ferðaþjónustunni og var þar að kljást við pólitíkina. Og svo Vigdís Hauksdóttir, lögfræðingur sem að satt í borgarstjórn og gerði allt vitlaust þar svo árum skipti. Er það ekki rétt, Vigdís? Jú. Það er eftir sjá að þér. Þetta er ekki eins líflegt eftir að kvarst af vettvangi. Þakka þér fyrir. Hver veit nema við sjáum þig þar aftur? Ég held nú ekki, en hérna, ég er bara komin á annan stað núna, en já, þetta voru skemmtileg 4 ár og hérna, á mörg að taka og talandi spilling í Evrópu, það var náttúrulega bara svo mikið spilling kringur ráðhúsið að það náttúrulega er ekkert öll kurl komið til grafar þar, sko. Nei, hver veit þú þurfir bara að fara og láta sópana, taka sópin upp að nýju. Sópa ráðhúsið, já, nákvæmlega. Ræðum fréttir vikunnar, hver er stærsta frétt vikunnar, kannski fyrir utan sigurinn við Azerbaijan? Já, svona í mínum huga þá finnst mér þessi frétt varandi Elkem á Grundartanga stór frétt. Ég er náttúrulega bý á Akranesi, þannig ég fæði þetta svona beint í æði í gegnum bæði fjölskyldu og vini, hvað þetta er í rauninni alvarlegt að þessar undanþágur á tollum verða afnumdar. Sem Evrópusambandið búið lýsa yfir að... Já, og svo skilur maður ekki nákvæmlega hvað þetta mál snýst, sko. Og nú erum við í EAS og maður myndi halda að þetta væri klárt brot á þessum samningi. Þannig að það er bara vonandi að stjórnvöld bretti nú upp ermarnar og fara að ræða eitthvað annað en inngöngu í sambandið og manni finnst mjög skrítið að þeir eru farið að skrifa undir einhverja samninga við Evrópusambandið á þessu stigi. Það þarf að klára þetta mál fyrst, það er bara mjög mikið undir þarna
bæði náttúrulega á svæðinu á Vesturlandi og Akranesi og auðvitað bara fyrir þjóðina alla. Á Húsavík líka, þetta kemur illa við PCC á Bakka, illa þeir segja bara að starfsemin muni leggjast þar af núna. Já, einmitt. Þetta eru rosaleg tíðindi þegar að þessar tvær verksmiðjur einhvern veginn uppnámi í ofanlag við síðan það sem hefur gerst hjá Norðuráli. Já, nákvæmlega, þannig að þetta bara mjög stórt mál og ég bara skil ekki að þetta fá ekki svona meiri athygli og meiri vikt hjá stjórnvöldum. Þessari tollahækkun á kísilmálminn frá Íslandi var hótað fyrir í haust. Stjórnvöld hér heima lýstu yfir að þau ætluðu að taka hart á þessu og í samráði við Norðmenn. Evrópusambandið bara sýnir okkur langt nef. Já, þetta klárt brot á EES-samningnum og þetta mjög einkennilegt mál líka út af því að þegar þetta kemur upp hér fyrir á árinu þá lofaði utanríkisráðherra því að það yrði barist með kjaft og klóm á móti þessu og eitthvað samtal og komast að borðinu að ræða það. En svo ekki raunin og þetta bara blasir við núna og utanríkisráðherra sagði við verðum þá að taka upp plan B sem hún kannski útskýrði ekki svo mikið. Þetta komið það langt að aðildarríkin þurfa að samþykkja þetta og þá þetta komið á. Þannig að Ísland gæti þó hugsanlega farið í samningsbrotamál gagnvart þessar aðgerð. En það sem að staðreyndin, búið að vera lengi í Noregi og á Íslandi, að það eru svo margir ESB-þingmenn á þjóðþingunum og þeir eru hlutfallslega langt hærra í skori heldur en báðar þjóðir. Og ég ætla nú ekki að fara að vera hér með samsæriskenningar, en þetta hljómar voða mikið í þá veru að þetta sé bara partur af því að Ísland gangi í Evrópusambandið. Nú, þessi varnarsamningur sem var undirritaður í gær, óskiljanlegu með öllu. Atvinnuvegaráðherra var búin að undirrita við ESB eitthvað sjávarútvegssamning sem hefur raunverulega ekki fengið neina umræðu því að við verðum náttúrulega samstarf við sjávarútvegs yfirvöld hjá Evrópusambandið. Akkurat, þannig að þetta einhvern veginn svona allt samtvinnað og mér fellur þetta mjög illa. Þetta eru rosalegir hagsmunir. Þú býrð á Akranesi, þetta verður við þessu mikla áfalli með Norðurál og það voru nú margir málsmetandi menn sem sögðu að það verður nú bara væli í fólki væli hagsmunasamtökum. Já, að þetta skildi gerast. Svo kemur þetta upp á þessum að þessi stóra verksmiðja sem hefur lengi skapað mikla tekjur fyrir þjóðarbúið. Það hlýtur að vera mikil titringur og ég leið mér að segja hræðsla upp á Akranesi. Já, vissulega, Þetta bara allt annað andrúmsloft þegar maður keyrir í gegnum göngin og að tala við fólk þar heldur en fólkinn í Reykjavík. Þarna býr fólk bara í raunhagkerfinu og áttar sig umsvifalaust á ef eitthvað að, og þá bara lífsafkominu ógnað fyrir, hundruð fjölskyldna, til dæmis bara á Akranesi og í Hvalfjarðarsveit. Þannig að fólk áttar sig því nær sem það náttúrulega, þá áttar þessi betur á alvarleika málsins. Þetta ekki bara auðvitað, þó að kannski áhrifin komið fyrst fram á Akranesi, þá var þetta ekki bara nærsamfélagi þar. Þetta eru gríðarlega tekjur. Já, þannig að þetta hagsmunamál allra þjóðarinnar sjálfsögðu. Hvað gerist í pólitíkinni núna? Kemur þetta ekki einhvern veginn til kasta þingsins? Er þingið ekki að láta í sér heyra gagnvart Evrópusambandinu? Maður hefur séð önnur þjóðríki sem að verða fyrir barðin á svona tollahótunum eða tollaálögum að menn bregðast ókvæða við. Menn segjast ekki bara verið í einhverju þéttu samtali út í eitt. Mér finnst íslenska þjóðþinginu haldið afskaplega mikið fyrir utan þessi stórumál. Það er verið að ræða einhver smámál og samþykki þinginu gæludýra frumvarp með fullri virðingu fyrir gæludýra eigandum, en svo eru bara stórumálin leyst fyrir utan þinghúsið. Og það er sífellt að verða algengara að það sé, eins og ég sagði áðan, verið að skrifa undir einhverja samninga og þingmenn vita ekki hvað er verið að samþykja. Og hvað þá þjóðin? Og hvað þá þjóðin, sjáu þið til. Og svo kannski færi þetta svo litla umræðu og hér í Reykjavík eru náttúrulega ákveðnir álitsgjafar að segja að þetta sé nú bara hundspit og þetta skiptir raunverulega ekki neinu máli að það sé verið að loka hér 2 verksmiðjum, hvorki upp á þjóðartekjur eða þá atvinnulífið í kringum þessa staði. Þetta er mjög röng afstaða. En þegar maður horfir á þetta í stóra samhenginu,
Segir svo að þessar tvær verksmiðjur munu loka og bara þurfa að pakka saman vegna þess að þær eru ekki samkeppnishæfar lengur. Nú þá hlýtur eitthvað að gerast sömuleiðis í loftslagsmálum og þá það hægt að spara eitthvað pening sem að fara renn úr landi í sambandi við það því að það náttúrulega á báðum þessum verksmiðjum náttúrulega er losun þannig að þetta er svo margþætt því að náttúrulega umhverfisráðherra búin að tala mjög afgerandi að það eigi að halda áfram þessari loftslagsstefnu og það eigi ekki að breyta neinu á hans vakt. Samt var svo mikið fundafall á fundunum í Brasilíu að þjóðir heims eru farnar að átta sig á grínunu varðandi þetta. En þeir segja að við ætlum ekki að breyta stefnun en það var líka komið ljós í vikuna menn vita bara ekkert hvað stefnan felur í sér, hvað menn voru að gangast undir. Nei. Þetta virðist vera mjög lausu lofti gripið allt saman. Þetta allt í kringu þessa ríkisstjórn í mjög lausu lofti og raunverulega þegar bárustæði fréttir þarna fyrir nokkrum dögum að það þingverðirnir hefðu slegið skjaldborg utanum fundarsal sem að ríkisstjórnarflokkarnir voru að funda þannig að enginn heyrði það út á götu hvað var verið að ræða. Ég veit alveg hvað var verið að ræða. Þarna tel ég að Flokkur fólksins hafi verið í kasti því að uppskera þessa fundar var gæludýrafrumvarpið og lögleiðing samningsins fyrir fatlað fólk. Það var það sem Inga Sæland hafði út af þessu. Til þess að stilla til friðar við... Enda var hún ekki búin að ná neinu í gegn fram að þessu. En þetta með umhverfisstefnu eða loftslagsstefnuna, þetta mál sem rekur sér langt aftur. Það Sigrún Magnúsdóttir sem er umhverfisráðherra sem undirritar þetta, svo höfum við haft fleiri ráðherra, Guðlaugur Þór Þórðarson og nú Jóhann Páll með þetta. En einhvern veginn eru menn í lausu lofti og á sama tíma það verið að leggja hér milljarða álögur á ekki bara flugfélögin og nú flugfélagið eina sem eftir stendur, heldur líka á skipafélögin. Og allt virðist þetta vera á þeim forsendum að Evrópusambandið vill þvinga okkur til þess að flytja vörur og fólk með lestum. Við getum ekki, það gengur engin lest til Rotterdam eða Parísar eða... Nei, þetta svo sem alltaf verið að benda á það að við höfum hreinlega klikkað á því að halda fram og þessari sérstöðu okkar. Ég meina það orðræða núna en ætlar einhver að gera eitthvað í því sko. Ég veit ekki, ég hef ekki heyrt neinn þingmann eða ráðherra tala á þeim nótum sko. Það svona fulltrúar atvinnulífinu og fleiri sem að benda á það að við höfum bara klikkað þarna mjög illilega sko. Í þessu málaflokki eins og öðrum. Vörnum okkar hvergi haldið uppi. En það líka honur hljómur þegar stjórnarandstaðan ætlar að haldast líka fram vegna þess að það eru bara flokkarnir sem að sátu í ríkisstjórnum undan fóru. Það svolítið erfitt, já. Fyrir utan einn. Fyrir utan einn miðflokkinn, hann satt ekki í ríkisstjórn. Nei, það rétt. Og svo þegar þingmenn miðflokksins að koma með alla þessa gagnrýni sem að samfélagið raunverulega kalla eftir, að þá eru viðkomandi þingmenn bara teknir niður á netinu í staðinn af álitsgjöfum fleirum. Það bara svoleiðis. Þetta staðan sem við erum í. Eins bókuð 35. Það verður erfitt fyrir Framsóknarflokkinn og Sjálfstæðisflokkinn að vera á móti í þeirra atkvæðagreiðslu því að þeirra flokkar voru ríkisstjórn þegar þetta var lagt fram fyrst. Þeir ætla ekki að vera á móti því héraðsmanni. Varðandi stóriðuna, hún ein af grunnstoðum íslensks efnahagslífs. Það sjávarútvegurinn líka, það hefur miklar deilur og mikil harka verið í umræðunni þarum. Núna verðist svona tími komin á ferðaþjónustunni þessum efnum. Og maður heyrir mikið ramakvein víða úr ferðaþjónustunni, ekki bara frá flugfélaginu, heldur Icelandair, heldur víðar núna meðal annars í kringum þessar skattabreitingar varðandi innflutning á bílum. Já, ferðaþjónustan bara í mikilli varnarstöðu núna og horfir svona með hryllingi til áætlana ríkisstjórnarinnar varðandi skattlagningu á greinina. Það ekkert bara þetta bara hvert sem litið í rauninni, það sem sagt ferðaþjónustan næsta fórnarlamb og það liggur alveg fyrir og þessi vörugjöld sem núna búið að ekki komið frumvarp en það búið að kynna sem sagt hækkun á vörugjöldum á sem sagt jarðefna eldsneytisbíla sem á að taka gildi bara núna í byrjun árs og ég held að hækkunin sé 66% sem þessi vörugjöld að hækka og það hefur náttúrulega heyrst mikið í forsvarsmönnum bílaleiganna undanfarið og ekki skrítið vegna þess að þetta setur bara þeirra rekstur algjörlega í uppnám
og það nokkuð ljóst að þeir munu kaupa reyna að kaupa eins mikið af bílum og geta fyrir áramótin og svo mun salan á þeim detta niður eftir áramót. Þannig að manni finnst svo skrítið að þegar þessi snillingar í fjármálaráðuneytinu sitja og reikna í þessum víðfrægu Excel-töflum sínum, þá virðast þeir gleyma algjörlega, það virðist aldrei verið tekið til þess að þegar eitthvað gert þá hefur það áhrif á aðra stærðir. Þegar ég var að læra hagfræði í gamla daga út í Þýskalandi þá hét þetta ceteris paribus klausel. Þannig að þú setur eitthvað fram og þá breytist ekkert annað. En þetta eitthvað sem að þyrfti að fara niður í fjármálaráðuneytinu og kenna þessu fólki. Vegna þess að þetta mun hafa gríðarleg áhrif á rekstur bílaleigana og ekki bara bílaleigana heldur ferðaþjónustuna alla. Vegna þess að ef ein grein í ferðaþjónustunni verður fyrir skakkafullum þá hefur það áhrif á allar hinnar. Vegna þess að þetta allt samtvinnað og við erum öll háð hvert öðru. Mun þetta draga úr tekjum ríkissjóðs? Ég alveg handviss það. Þetta mun draga úr tekjum ríkissjóðs vegna þess að bílaleigurnar munu einfaldlega halda sér höndum. Þær munu ekki endurnýja bílaflotann sinn vegna þess að það verður einfaldlega ekki rekstrarlega forsvaralegt. Það er að tala það að til dæmis bara minnstu bílarnir munu hækka 1 milljón jafnvel í innkaupum og aðeins stærri bílar upp í 1,5 milljón. Og það segir sig sjálft að þetta mun ekki ganga upp og sérstaklega ekki, sem að má nú alls ekki gleyma í þessu og þetta er gert án fyrirvara. Og bílaleigurnar eru til dæmis núna búnar að gera sína verðsamninga fyrir næsta ár, selja stóran hluta af sínum framboði fyrirfram eins og ferðaþjónustan vinnur, sem þýðir það að þær sitja uppi með þennan kostnað sjálfar. Og þetta bara mun vera til þess að gæðum í íslenskri ferðaþjónustu, þeim mun hraka, það verða lélegri bílar á vegakerfinu og öryggi mun minnka líka og það sem er kannski verst af þessu öllu er að samkeppnishæfni okkar sem áfangastaðar mun verða fyrir verulegum skaða. En hefur hún ekki versnað mikið? Maður heyra hryllingssögur af því að þetta einhvern veginn við séum að dragast mjög aftur á öðrum norðurslóðum. Það er náttúrulega bara vandamálið það að við erum orðin dýrasti áfangastaður í heimi. Það er bara ósköp einfalt og við höfum verið að hækka verð á ferðum til Íslands og verð á íslenskri ferðaþjónustu hefur verið að hækka gríðarlega og hækka bara svona mjög jafnt og þétt í gegnum árin. Og ein ástæðan fyrir því er náttúrulega hátt raungengi krónunnar sem er náttúrulega okkur alltaf gríðarlega erfitt og við erum í þeirri stöðu núna, við erum með hæsta verð af öllum áfangastöðum í Evrópu allavega og stöndum núna frammi fyrir því að það á að fara að fleygja á okkur allskyns sköttum og gjöldum sem að náttúrulega gerir þessa stöðu margfalt verri og maður bara hreinlega skilur ekki hvað vakir fyrir ríkisstjórninni, það skilur það bara ekki nokkuð maður í ferðaþjónustu, hvað þau eru að hugsa og þessi blessaða sleggja hennar Kristrúnar sem átti náttúrulega að kýla niður vexti og verðbólgu og allt það en hún er bara notuð til að lemja útflutningsgreinunum. Og það er ekki eins og þetta hafi bara áhrif að ferðaþjónustuna þessi gjöld, þetta hefur náttúrulega bara áhrif á efnahagsmálin á Íslandi, þegar ég haldi fram að þetta náttúrulega fer inn í neysluvísitöluna og mun að öllum líkindum hækka verðbólgu og þetta hefur þetta svo áhrif bara á heimilin, heimilin þurfa líka að endurnýja sína bíla og er ekkert allir tilbúnir til að fara yfir í rafmagnsbíla Já, framkvæmdastjóri, ég spennt á það að þetta væri eiginlega drusluvæðing bílaflotans að þetta myndi að hægja á endurnýjun og við erum með hlutfallslega dýr, gamlan bílaflota miðað við flestar aðrar Evrópuþjóðir. Já, svo er þetta bara neyslustýring sem að virkar ekki. Þú veist, ferðamenn, þeir kæra sig ekki að leigja rafmagnsbíla. Það er bara margbúið að reyna það. Það er ekki eins og bílaleigurnar hafa ekki reynt þetta, en bara fólk hefur ekki áhuga á því að standa í ykkur vesinni þegar það er að ferðast land sem það þekkir ekki. Ég er búin að vera á rafmagnsbíl síðan 2015, lengur en elstu menn muna og ég finn það enn, jafnvel á ferðum norður á Akureyri og eftir Suðurströndinni, að það sem að þetta hleðslunet er hvað öflugast, þar dugar það heldur ekki til, síst af öll á álagstímum. Þannig að það er ekki skrítið að fólk sem er að koma og borga sig inn í dýrasta land í heimi ætla ekki að verja tíma sínum við hraðhleðslustöðvar. Akkúrat Þetta er bara eitthvað sem fólk nennir ekki að standa í og maður skilur það alveg. Ég myndi ekki nenna því heldur ég var að fara að ferðast Evrópu eða eitthvað að vera rafmagnsbíl. Ekki ennþá En heimskulegasti skattur sem okkur ríkisstjórn getur gripið til, það er hömstrunarskattur. Þú ert að lýsa því að nú er verið að hamstra eldsneytisbíla
og svo kemur það bara niður síðar á ríkissjóði. Þetta var svona svipað eins og þegar sykurskatturinn var settur á, þá átti hann að taka gildi eftir 6 mánuði, hálft ár. Þá náttúrulega þegar að þeim degi kom þá var búið að hamstra allan sykur sem var í boði, bakarar og þeir sem að þurfa að nota sykur í sína framleiðslu, sælgætisframleiðendurnir og allt þetta. Þannig að sykurskatturinn virkaði aldrei. Þannig að, en aðeins að því við erum farin að tala ríkisfjármál að ég hlustaði á viðtal við fjármálaráðherra í gær og fyrradag og þar sem að það hefur verið að spá og náttúrulega bara ákvarða ennþá stærra gat á ríkissjóði við gerð þessara fjárlaga fleiri milljarða. Þá alltaf gripið í fallplay, það var COVID, það var Grindavík og raunverulega alltaf verið að finna einhverja aðstæður í íslensku samfélagi sem að valda því að það verði meiri halli á ríkissjóði á meðan við erum náttúrulega bara með eina góða reglu sem hver ríkisstjórn í hvaða landi sem á að fara eftir og það að spara og draga úr útgjöldum og hagræða í ríkisstjórn. Og hagræða. Þannig að mér mjög skrítið að fjármálaráðherra skelli þessu fram svona á meðan peningarnir okkar streyma á landi í stríðsrekstur og loftslagskvóta og loftslagsmál og það ekkert lát á því. Þorgerður Katrín var að skrifa núna undir samning með Norðurlöndunum, Eystrasaltsríkjunum og Bretlandi að þau ætla að leggja 62 milljarða íslenskra króna inn í stríð í Úkraínu. Úkraína fallin úr spillingu, þannig að akkur spyringin, hvar eru peningarnir okkar sem fara í þessi vopnakaup? Nú búið að stoppa í gatið hjá ríkislögreglustjóra, hún allavega farin frá völdum, það ekki skýr skilaboð inn í ríkiskerfið að nú að fara betur með peninga fyrst að hún var látið taka póka sinn? Já, það voru 130 milljónir. Ég að tala alla milljarðana sem að streyma á landi. Það þarf bara að skoða og það sem búið að benda á út af hverju af þessu ríkisendurskoðun í vandræðum út af starfsmannamálum, en út af hverju ríkisendurskoðanda ekki falið að hafa eftirlit með því hvert þessi peningar fara og í hvað þeir fara. Jú, okkur sagt að til dæmis sjúkrahús og hjólum, ég hef aldrei séð mynd af því, frystigáma fyrir Úkraínu her til þess að setja fallna hermin í. Við fáum aldrei að sjá raunverulega hvert þessi peninga fara. Fara þeir inn á eitthvað spillingareikning, eitthvað staðar, eða hvert eru þeir að fara. Eltið peningana. Þannig að við erum ekki, ég ekki búin að heyra það, hvað þessi nýju dýrlinnar Þorgerðar Katrínar kemur til með að kosta okkur sem þjóð. Ef þetta eru 62 milljarðar á þessi ríki öll. Já, nú segja menn með sama hætti loftslagsmálin, á 70 milljarða á 2 árum og það verðist engi geta gert grein fyrir því í hvað þessi peningar hafa farið. Líka á meðan innviðinir okkar, eins og þú svo sannarlega að lýsa, eru bara algjörlega að molna undan okkur sem þjóð. Já. Allir sem einn. Sama hvert litið, vegakerfið, heilbrigðiskerfið, skólakerfið. En það á þessum forsendum sem að ríkisstjórnin segir við þurfum að afla meiri tekna, við þurfum að hækka skattana hér á ferðaþjónustuna, við þurfum að hækka skattana á sjávarútveginn til þess að geta fjármagnað þessa uppbyggingu. Í stað þess að spara og hagræða. Já, en svo gleymist þetta sem ég var að nefna áðan, að þú gerir einhverjar skattabreitingar og þú hækkar skatta og reiknar með að það komi bara allar fyrirætlanir verði veruleika, en það bara ekki svo. Þegar þú gerir skattabreitingar þá breytist eftirspurn og þú selur jafnvel minna, skilurðu, og þar alveg situr ríkissjóður eftir jafnvel með minni tekjur heldur en fyrir skattahækkunina. En þetta eitthvað sem að allavega vinstri vængur stjórnmáluna kæri sig ekki að ræða eða skoða, Eða skilja. Já, ég vil ekki skilja það. Þetta frekar einfalt en Þeir hafa verið að grípa til aðgerða eins og í Finnlandi hefur verið bent á það margótt í undanfarna vikum að lækka tekjuskatta fyrirtæki og 20% í 18% til að reyna að örva kerfið til þess að auka framleiðslu og framleiðni. Já. Það bara þarna nákvæmlega á þessum punkti þar sem að maður sér mismunun á þessari hugmyndafræði, annars vegar þeir sem hneigjast til vinstri og þeir sem hneigjast til hægri. Þetta bara akkúrat þarna, Á miðvikudaginn næstu viku tilkynnir Seðlabanki síðan vaxtaákvörðun þá síðustu á þessu ári. Eru þið með spádómskúlu til þess að segja til það hvað Ásgeir Jónsson og hans fólk munu gera?
ég ekki bjartsýn fyrir lækkun stýrivaxta því miður og þetta nákvæmlega sem hefur gerst varðandi bankana eftir að Hæstiréttardómurinn féll óskiljanlegt. Lánastofnanir í Íslandi bara allt í einu bara lokuðu alla fyrir útlán vegna einhverjar óvissu og ríkisstjórnin kemur ykkur tilmæli hvernig á að leysa úr þessu Seðlabankinn og hann á að vera sjálfstæður, bara efnahagsmálin og peningastýringin hér á landi, innviðinir rúst. Fasteignamarkaðurinn var í mjög þröngri stöðu áður að þessum vaxtadómi, nú allt kloss lokað. Allt. Akkurat, nei með vextina, ég atvinnulífið að kalla eftir vaxtalækkun, það alveg klárt. Allavega samtök iðnaðarins hafa verið mjög hávær það undanfarið. En hvort það skynsamlegt, ég ekki viss það Þannig að ég set minn pening á það að vextir lækki ekki. Af hverju heldur það sé ekki endilega skynsamlegt? Ég bara með hvernig staðan núna. Ég veit ekki hvort það hreinlega bara skynsamlegt að hleypa þessu öll í gang því sem gerist þegar vextir lækkar. Ég bara held að við þurfum aðeins meira aðhald lengur. En þeir þurfa ekki bara að lækka svo mikið til þess að þetta færa af stað aftur? Þeir eru? Já, en þetta náttúrulega snýst alltaf væntingar. Þetta oft svona eitthvað bara huglegt eins og við tölum. Það oft bara væntingar sem stjórna jafnvel vaxtastigi eins og við vitum. Og það svo sem ágætis rök svo sem fyrir því að eins og sumir segja það væri skynsamlegt að lækka 0,25 punkta bara til þess að væntingarnar verði betri En þessa fólk við Já, í rauninni snýst þetta það Þannig að væntingar geta líka alveg sett hluti í gang eins og við vitum. Þannig að ég svona frekar íhaldssöm manneskja þannig að ég myndi ekkert fara að lækka mikið ef ég væri við stjórnmálin Já, þú væri seðlabankastjóri? Ef ég væri seðlabankastjóri. Þú væri reiðubúin til þess að verða óvinsælasti Íslendingur eins og Ásgeir talaði að hann væri reiðubúin til þess að verða. Já, hann náttúrulega bara verður að vera það. Blessaði maðurinn. Við erum nú ekki mikið í þakkargjörðarhátíðinni hér á landi en það verður að styttast í jólin. Eru þið farnir að setja ykkur eitthvað stellingar í þeim efnum? Þú ert nú landsþekkt fyrir þínar jólaskreytingar. Já, akkurat. En nú ég að vinna á lögmannsstofu þannig að það verður ekkert svona sem að almenningur hefur aðgang að mér. Ég náttúrulega bara útbý allt í kringum mig og mínu nánustu. Þannig að viðskiptavinir lögmannsstofunar fá að njóta skreytingar. Já. En þetta náttúrulega alveg ofsalega löng jól og það eru svo margir rauði dagar. Ég held að þetta séu stórubrandarjól og bara svona miða við kannski það, við erum kannski búin að vera eitthvað pínu neikvæðar hér í þessu þætti að ég óska bara Íslendingu til hamingju með jólin og vonandi njóta þeir allra frídagana, geti hvílt sig vel jól og áramót og komið svo bara full bjartsýni inn í nýtt ár og ég vonast eftir betri heilsu ríkisstjórnarinnar. Hvað boðar nýjárs blessu sól, segir á góðum stað? Já, stórubrandarjóli það minnka framleiðni í landinu. Þannig að Þú þannig að tala svo seðlabankastjóri bara út í eitt. Já, ég ekkert búið að lána með það Því var mikið frí. En annars ég þekkt fyrir akkurat það öfuga Vigdísi. Ég mjög lítið jólabarn og fresta þessu fram á síðustu stundu að gera allt vitlaust í kringu jólin. Því miður, það ekkert gaman að vera ekki jólabarn. Ég skal halda þér fram að ég sé þarna einhvers staðar mitt á milli. Já. Bjarnheiður Hallsdóttir og Vigdís Hauksdóttir, þakka kærlega fyrir að koma hér og fara yfir fréttir vikunar. Eigum eftir að hnippa ykkur aftur á nýja árinu, veit ég. Takk fyrir. Við erum hins vegar aldeilis ekki hættir á þessu vettvangi þennan daginn. Hér handan við hornið viðtal mitt við þá Pál Magnússon fyrrum útvarpsstjóra og Ingvar Smára Birgisson sem situr í stjórn RÚV. Við ætlum að ræða málefni BBC og hvernig þau horfa við okkur Íslendingum. Við erum sjálf með okkar eigin ríkismiðil. Fylgist þið með. Hvern langar þig að hitta í dag? Pennin Eymundsson. Ekki gjalda fyrir útgjöldin. Cardio. Einfaldari útgjöld. Líf. Hversu spennandi að taka líf í burtu. Í mínu tilfelli morð ekki glæpur, heldur list. Líf. Eftir Reyni Gretarsson. Skaðabætur, miskabætur, sárabætur, sjúkrabætur, slísabætur, uslabætur, þjáningabætur. Bótaréttur.is 520 51 00. Komið sæla nýju.
Hingað eru þeir komnir Ingvar Smári Birgisson, lögmaður og stjórnarmaður í RÚV og Páll Magnússon, stjórnmálamaður, fjölmiðlamaður og fyrrum útvarpsstjóri. Ég ætla að ræða við þá þetta ótrúlega mál sem komið upp á vettvangi BBC breska ríkisútvarpsins sem einhvern veginn að vinda áfram upp á sig og teygir sig síðan inn í umræðu vítt og breytt heiminn þar sem ríkisfjölmiðlar eru reknir þar á meðal hér á Íslandi. Komið sælir. Sælir. Þú ert nú reynda líka gaman fjölmiðlamaður, þú starfaði hér tíma það ekki fyrir allnokkrum árum? Jú, fyrir áratug. Og ekkert hefur breyst. Nei. Bara alveg sem ég vil hafa það. Sama fólkið, sama kaffistofa. Já, og sömu réttingar og svona. Já, hér halda menn í það sem vel reynist. Páll, kannski byrja á þér. Þetta mál kemur upp í liðinni viku þegar að Telegraph dregur upp minnisblað sem að yfirmenn hjá BBC höfðu setið á. Hvernig horfir þetta við þér svona sem gamall innanbúðarmaður hjá stóru fjölmiðlafyrirtæki? Sko ég held til þess eiginlega að átta sig á alvarleika málsins. Þá held ég að við þurfum að átta okkur á því hvað BBC í rauninni er. Þetta er stærsta og áhrifamesta fréttastofa á Norðurlöndum. Á Vesturlöndum vildi ég sagt það. Það vinna þarna rúmlega 6.000 manns. Hún útvarpar og sjónvarpar á 40 tungumálum út allan heim og hefur áratugum saman verið, ég eigum að segja, ef við leyfum okkur að sleppa, svona golden standard. Þetta er svo stöð sem aðrar stöðvar hafa miðað sig við gegnum tíðina, ekki bara almanna útvarpsstöðvar eða ríkisstöðvar, heldur einkastöðvar líka. Ég hugsa að þið færið yfir fréttareglur, til dæmis flestra sjónvarpsstöðva á Vesturlöndum, þá finnið þið að það eiga uppruna sín í þeim reglum og viðmiðunum sem BBC setti sér á sínum tíma. Þess vegna gerir þetta álitshnekkinn svona ofboðslega mikinn og þess vegna er þetta í rauninni svona stórt mál, því að þetta eru meira heldur en einhver mistök eins og sumir hafa viljað kalla þetta. Þetta er auðvitað, þetta er ekki einbeittur brotavilja á lögfræðimáli, þetta er ritstjórnarleg ákvörðun að falsa frétt. Það verður afvegaleiða fólk sem horfir á fréttina. Nákvæmlega, það er verið að búa til aðra sögu en átti sér stað og þetta er ekkert spurning hægri eða vinstri, þetta er bara spurning rétt og rangt í blaðamennsku. Þetta lítur að klippu eins og við höfum farið yfir, þar sem að Trump er látin líta út fyrir að í raun að hann sé að hvetja eða kalla eftir því að fólk fari og ráðist á þinghúsið, sem hann ekki gerði. Já, og þetta er tekið úr samhengi, það er búið til nýtt samhengi sem var rangt og menn geta haft hvaða skoðun sem er á því hvað var svona andinn í þessari ræðu Trumps. En þú lýsir ekki andanum með því að segja söguna ranga og falsana, eins og gert var í þessu tilviki. Eiga þessar einhverja málsbætur með minnisblaðið og viðbröðin sem þetta hefur fengið? Nei, í raun og veru ekki. Það sem er auðvitað sérstakt við myndbandið af Trump er að það er bara það sem fólk myndi kalla falsfrétt í raun og veru. Það er bara búið að taka myndskeið saman, taka þau á samhengi og klippa þetta einhvern veginn til. En það sem mér fannst samt ekki síður áhugavert í þessu minnisblaði, sem er töluvert langt og þetta nálgast á vefsíðu Telegraph, er að það er bara gegnum gangandi kerfisbundin hlutdrægni í umfjöllun BBC ákveðna málaflokka sem að birtist í því að það er skrifað mikið sum mál, lítið önnur og ein birtingamyndin er til dæmis svo að þeir eru með app sem sendir meldingar til fólks þegar það koma stóra fréttir. Og menn eru búin að greina það út úr þessu til dæmis að stóra fréttir í innflytjendamálum, þær fá ekki meldingar. Og þú getur dregið alls konar ályktanir úr bara smæstu verkum stofnunarinnar þegar þú tekur hundruði og þúsundi dæma sem að þetta minnisblað er einhverju leyti að setja í samhengi. En náttúrulega myndbandið með Trump er bara svo augljóst. Því verður bara ekki neitað. Því í öllum hinum tilvikunum þá er alltaf málsvörnin svo sama einhvern veginn. Það bara sé verið að handvelja dæmi og taka þetta úr samhengi og eitthvað svona. En það virðist ekki vera og BBC ef þeir ætla að viðhalda þessu trausti sem þeir hafa áunnið sér á síðastliðnu öld, þá þurfa þeir að fara í einhverja sjálfskoðun held ég. Ég held sko að ég sótti ráðstefnu fréttastjóra fyrir margt löngu hjá BBC og maður fór þarna dálítið með stjörnur í augunum og
Mér minnist þetta fréttastjóri BBC sagði þá, þegar hann var að ljúka erindi sem hann hélt þarna, að því væri þannig farið með traustið og einhverjum sérlega með traust á fréttastofum að það tæki það bil 50 ár að ávinna sér það og 5 mínútur að glata því. Ég, nú ætla ég ekki að segja það endilega að þetta komi að þar með sé BBC bara fyrir bí eða búið að vera eða þetta rænið á traustinu endanlega. En þetta gríðarlegur álitshnekkir og þetta kemur reyndar ofan á önnur dæmi. Í júlí núna í sumar þá kom niðurstaða hjá Ofcom sem svona breska fjölmiðlanefndin getum við kallað það sem hefur svona eftirlitshlutverk með fjölmiðlum í Bretlandi. Þá hafði BBC sýnt fréttaskýringaþátt sem vissulega var unnin af sjálfstæðu framleiðslufyrirtæki en sýndur á primetime í kjörtíma hjá BBC. Og fjallaði hvernig það væri fyrir börn og ungmenni að alast upp í stríðsástandi eins og á Gaza. Þátturinn var sýndur en síðan rifinn strax út af iPlayer hjá BBC þegar menn áttuðu sig á samhenginu. Sögumaðurinn í þessum þætti sem sagði söguna og stýrði í rauninni svona söguþræðinum í þættinum var 13 ára strákur sem reyndist þegar upp að staðið eftir að búið var að sýna þáttinn vera sonur eins af framámönnum í Hamas. Hryðjuverkasamtakanna. Já, hann var vararáðherra landbúnaðarmála held ég að hafi verið á Gaza. Ofcom komst að mjög hvassri niðurstöðu þetta, taldi BBC hafa afvegaleitt áhorfendur og felldi líka reyndar neikvæðan úrskurðum þetta sjálfstæða fyrirtæki sem vegna þess að þar var vitneskjan fyrir hendi að hvernig þessu var háttað með fjölskyldutengsl sögumannsins og komst að mjög hvassri niðurstöðu BBC því og gerði meðal annars að þeim áskilnaði að þeir eru að segja frá úrskurðunum í aðalfréttatíma sínum klukkan 9 kvöldið sem gert var. Þá hafði látið undir höfuð leggjast að baktékka hvernig sagan var sögð og hverjir sögðu hana og þar fram eftir götunum og hefði borið skylda til að jafnvel þó að þátturinn út af fyrir sig væri góðra gjalda verður, þá bar BBC skylda til að upplýsa áhorfendur það hver sögumaðurinn væri, þannig að áhorfendur gætu síðan lagt mat á það hvort að þetta breytti einhverjum skoðun þeirra á þættinum. Þetta kemur ofan í rauninni allt annað eins og þetta, þannig að BBC hefur orðið fyrir alls konar skaföngum núna á, ætlum við segjum svona 12 til 18 mánaða tímabili. Nú kemur nýtt dæmi nú í morgun sem að Telegraph tilkynnir þar sem að þátturinn Newsnight virðist hafa árið 2022 gert nákvæmlega það sama og Panorama þátturinn, þar sem að þeir eru að klippa efni til þess að afvegaleiða fólk. Í samminnisblaði farið yfir arabíska hluta BBC fréttaþjónustunnar þar sem að rangar fréttir af ástandinu á Gaza hafa verið sagðar að meðaltali 2 í viku, það þurfti að leiðrétta 2 fréttir í viku hverri og síðan hinsegin málefni þar sem að virðast vera mörg dæmi og svona augljóst munstur það að umræðan fær bara að eiga sér stað á eina hlið en ekki aðra. Þetta hlýtur að gera meira en að draga úr trúverðugleika miðilsins. Fólk getur ekki og hefur ekki ástæðu til að treysta honum. Já, en það sem, maður reynir að skilja þetta, af hverju gerist þetta á BBC og jafnvel á fleiri miðlum, að líklega ekkert samsæri í gangi. Menn setjast ekki niður á fréttastjónafundi og ákveða að í dag verði sagða fréttir af einhverju sem gerðist ekki eða við ætlum að reyna að snúa sannleikanum við. Ég held að það sem gerist á BBC og fleiri miðlum að það verður ákveðin einsleitni í skoðunum hjá þeim sem starfa á miðlunum og það ræður töluverð í för þegar það er verið að ákveðum hvað á fjallum, við hvern verður talað, hvað verður fyrirsögnin, hvað er myndin sem verður með fréttin og svona. Og ef við tökum bara til dæmis stríðið á Gaza sem dæmi að það er mjög pólariserandi atburður. Fólk hefur mjög sterkar skoðanir með og á móti og þegar þú ert fengið til að skrifa fréttur þetta, þá hvernig þú upplifir stríðið getur haft ýmislegt að segja það, hvað þér finnst vera fréttnæmast á hverjum tíma í því.
Þeir saman geti til dæmis sem að tekur annað mál sem minna polariserandi, þau geti verið með virkjun sem á að koma á fót og einn fréttamaður skrifar 5 fréttir á einhverju tímabili áhættuþætti með tilliti til umhverfissjónarmiða og annar blaðamaður skrifar 5 fréttir ávinningu og ábata af virkjuninni fyrir nærumhverfið. Þeir eru báðir að reyna að flytja sína útgáfu á sannleikanum. En þess vegna náttúrulega svo mikilvægt á svona miðlum að það sé reynt að tryggja það að starfsmannahópurinn og ritstjórnarstefnan og svo framvegis endurspegli almenn sjónarmið í samfélaginu með sem breiðustum hætti og þá er þetta ekki síst á ríkismiðli. Ég held að kannski hnýta við þetta hjá Ingvari, það er að vegna þess að í umræðinni þessa slagsíðu sem er hugsanlega orðin, sérstaklega varðandi tiltekin málefni af því við tökum Gaza sem hefur mikið verið rætt í þessu samhengi. Trump mætti nú nefna því sambandi líka, mjög pólariserandi maður. Að þá hérna er kannski upplýsandi að rifja það upp að það ég held að séu 10 ár síðan, það hafi ekki verið líklega 2014 frekar en 15, þá lýsti fyrrverandi fréttamaður og fréttastjóri reyndar hjá Associated Press, AP fréttastofunni, áhyggjum sínum af því hvernig væri fjallað Gaza. Hann lýsti þessu þannig að það væri orðin einhvers konar konsensus, þar með talið á hans eigin fréttastofu. Ég held að hann hafi nú verið hættur þegar hann lýsti þessu, að það væri orðin til ósýnilegur rammi það hvað væri svona lykilatriði, lykilsagan í kringum þetta Gaza og þetta er nota bene fyrir hryðjuverkaárásina og það sem er í gangi á Gaza núna. Og hann sagði að inn í þessum ramma væri meginlínan sú að átökin snerust vonda Ísraelsmenn að berja á saklausum borgurum á Gaza og Vesturbakkanum. Sögur og fréttir sem styddu þetta megin sjónarmið ætti mjög greiðan aðgang inn í þennan ramma. Þau sem lýstu öðrum sjónarmiðum, öðrum viðhorfum að girðingin inn í ramman væri miklu erfiðari fyrir þær sögur. Þetta er svona angi af því sem þú varst að lýsa hérna áðan, það verður til einhvers konar konsensus og hann er kannski ekkert meðvitaður. Hann hefur bara orðið til og á sér einhverjar skýringar. Menn verða blindir á hann? Já, menn verða einhvern veginn blindir á þetta og eins og þetta klipp, Margon talaði í Panorama-þættinum og nota bene ég talaði á hann BBC sem langvarandi flaggskip, eins og menn litu á það og flaggskipið inn í flaggskipinu er Panorama sem fréttaþátturinn sem gerði sig segan þessa fréttafölsun. Og þá verður til einhvers konar ekki eins og Ingvar var að lýsa, þetta er kannski ekki meðvitað en það verður til þessi ósýnilegi rammi sem Friedman hjá AP fréttastofunni lýsti og einhvern veginn þá falla öll vötn inn í þennan ramma og býr til þessa slagsíðu sem síðan verður. En út frá þessu sem að þið nefnið með Gazasvæðið og þessar upplýsingar sem við fá núna BBC og arabíska hlutana þar, ef við skoðum segja fréttaflutningin bara hérna heiminn á Íslandi, blasir ekki við þegar að fólk skoðir þetta úr aðeins meiri fjarlægð að umfjöllunum þessi átök og þennan hrylling sem þarna hefur átt sér stað frá 7. október og að þetta sér dag hefur verið mjög einhliða. Það er í raun og veru bara ein rás sem að hefur verið heimilt að stilla á í þessar umræðu. Jú, upp á ákveðnu marki en stríðið auðvitað á Gaza er afskaplega flókið með þetta að gera. Að því leitinu til að þú ert með 2 aðila sem auðvitað deila og þú getur tekið alls konar atriði beggja megin borð sem eru bara langt í fjarri góð. En það sem er kannski sérstakt við þetta stríð á Gaza er að erlendir fjölmiðlamenn hafa ekki verið þarna inni. Þannig að menn hafa þurft að halla sér á upplýsingar frá Hamas samtökunum sem eru auðvitað mjög ófullnægjandi. Og það hefur jafnvel gerst hérna fyrir þessi átök að Hamas-samtökin hafa náð að þvinga vestrænar fréttastofur til að breyta flutningi sínum með því að hóta blaðamennunum þeirra. Þannig að það er mjög erfitt að treysta öllu þaðan. Og menn hafa kannski verið full fljótir að birta stundum alls konar tölfræði og upplýsingar eins og þær komið frá heilbrigðisráðuneyti í einhverju funksjónerandi ríki en ekki frá hryðjuverkasamtökum. Þú segir að málið sé mjög flókið. Þegar maður horfir á fréttaflutningi þá upplifir maður þetta sem mjög einfalt mál. Akkurat. Það er að segja að þetta séu bara IDF eða ísraelski herinn sé bara að varpa sprengjum á saklaust fólk sem eigi sér engrar undankomu auðið.
en það lítið sem engin umfjöllun, það ekki verið að leita til það svara við því af hverju Egyptarnir opna ekki landamæri sín, fyrst að þarna þjóðarmorð að ræða sem allir virðast tilbúnir til að fullyrða. Og þetta líka, sko, ef við tölum þetta, vegna þess að það kom nú líka inn fram í þessu minnisblaði, var vikið lítillega að því sem við tölum áðan, minnisblaði Prescott til BBC. Hvernig fjallað fjölda fallina, tölur fallna í hérna, og þar virðast menn hafa býsna nákvæmar upplýsingar það hvað mörg börn voru drepin og hræðilegar sögur og konur og óbreyttir borgarar. Þú færð aldrei töluna yfir fallna Hamasliða og þær svolítið á reiki og það kom meðal annars fram í umfjöllun í sumar það að þeir legðu svo nú í líma við það, sko, Hamas gefur aldrei upp þessa tölu og heilbrigðis yfirvöld Hamas á Gaza, þau skilgreina þetta aldrei, þau telja börnin en þau telja aldrei Hamasliðana. Og reyndar voru með svo uppvísir að því í nokkrum tilvikum að skipta föt á líkunum. Þannig að það væri hægt að telja Hamasliðina til óbreyttra borgara sem féllu í árásinni. Þetta auðvitað allt, sko, og þetta og það svo margt og af því að við verum að tala BBC í þessu samhengi eins og áðan. BBC talar ekki Hamas sem hryðjuverkasamtök. Og þeir mega ekki, og það bara regla á fréttastofunni, tala Hamas sem hryðjuverkasamtök nema hafa það eftir öðrum. Það að segja, þessi segir að hryðjuverkasamtökin hafi gert þetta og hitt, en aldrei sem og þetta þeim kannski skrýtnara vegna þess að bresk stjórnvöld hafa skilgreint Hamas sem hryðjuverkasamtök og þá skildum maður kannski ætla að svo skilgreining myndi að einhverju leyti snúa að Hamas. Í júní í sumar þá varð einum fréttaþuli BBC á að segja hryðjuverkasamtökin Hamas án þess að tilgreina, án þess að vitna í einhvern annan. Án þess að hafa annan fyrir því. Án þess að hafa annan fyrir því. Og hann var álitinn hafa brotið fréttareglur BBC. Og þá getur maður spurt sig, hvaða skilgreiningu á hryðjuverkasamtökum skildu þá BBC hafa ef Hamas fellur ekki undir hana? Og þannig að þetta sko, þess vegna mér svona tíðrætt fréttaflutningin á Gaza, meðal annars líka af þeirri ástæðu að fréttamenn hafi ekki haft aðgang að vettvanginum sjálfum, að hvað svona fyrirfram ákveðnar skoðanir kunna að búa til slagsíðu af þessum fréttum. Við höfum dæmi það, og það voru fræg dæmi það þegar var verið að segja frá hungursneyðinni miklu sem var farin að geisa á Gaza, þá birtist mjög fræg mynd, ljósmynd, og hún birtist hér á Íslandi í fréttum, hún birtist á forsíðu Guardian sem þurfti svo að útskýra myndina og biðjast afsökunar hún hafi verið birt í þessu samhengi, sem hefði átt að hringja þig kannski munið eftir þessari mynd. Hún vakti talsverða athygli fyrir það að hún var af barni sem greinilega var að veslast upp í þetta var hræðileg mynd. Og að sögn vegna vannæringar. Vegna vannæringar og móðir barnsins hélt á því og þetta var hryllileg mynd að sjá. Það hefði kannski haft að hringja einhverjum bjöllum að allir hérna í kring, þar með tali móðurinn virtist vera bara nokkuð velhaldin og systkini barnsins, já. En það kemur sem sagt síðan í ljós að barnið haldið sko vöðvarýrnum, taugasjúkdómi, alvarlegum og var rétt í þann mund að fara að leita sér lækninga gagnvart því. En þessi mynd... Á vegum íslenskra stjórnvalda til Ítalíu rétt. Já, ég held að þetta hefði einmitt verið þannig í pottinn búið. Ég man ekki til þess að þeir fjölmiðlar hér á Íslandi sem birtu þessa mynd hafi á seinna stigum þegar þetta var komið í ljós leiðrétt þetta og eða beðist afsökunar á þessu eða útskýrt það að þessi mynd hafi verið birt á röngum forsendum. Þetta svona ýtir undir þetta sem við höfum verið að ræðum hérna, það verður til sem sagt leiðréttingin á fréttinni rataði ekki inn í ramman. Fréttin sjálf gerði það og var mjög áberandi, en leiðréttingin ekki.
Þetta höfum við reynda mörg dæmi líka hérna heiman. Ingvar, þú skrifaði grein á Vísi í vikunni þar sem þú tókst eitt dæmi sem að tekist nú umfjöldum sem hefur á sér stað við þetta borð hér, Steinþór Gunnarsson, bankamaður sem að var kjöldreginn í fjölmiðlum hér eftir bankahrunið og reynda dæmdur sekum maður, hann var látinn afplána dóm. Síðan kemur í ljós að þetta var allt á misskilningi eða röngum forsendum byggt og hann er sýknaður, hann er hreinsaður af þessum ákúrum. Hann mætti hér í viðtal til mín, Ríkisútvarpið sem hafði flutt á honum fjölda frétta, lét undir höfuð leggjast að fjallum þetta með ítalum hætti þar til einhvern veginn að hann eiginlega bara öskraði eftir því. Þarna slagsíðu að ræða, það ekki sannarlega stærri frétt, og það má kannski spyrja þig, Páll, út í þessum gamla fréttaug, ekki stærri frétt að maður sé hreinsaður af dómi sem hann hefur hlotið, heldur hann að bankamaður sé dæmdur? Er það ekki fágætara uppákoma í íslensku réttarkerfi? Jú, absolutt, og sérstaklega í máli sem búið að flytja tugi og hundruði frétta af á Íslandi í fjölmiðlum frá því að það hófst. Mér finnst þetta ábyrgð fréttastofunnar vera sérstaklega mikil gagnvart þessum málum því að hún hefur flutt ógrynna fréttum þau frá upphafi og yfirleitt verið viðstödd fyrir utan heimili manna þegar þeir voru handteknir til að byrja með, sökum einhverja skikningáðu. Og gert þessu öllu mjög góð skil. Þannig að þegar hann er sýknaður, sem eitt og sér auðvitað stórfrétt, þá auðvitað eðlilegt að því séu gerð eðlileg skil. En þetta maður á erfitt með að átta sig á því hvað veldur þessu, hvort að þetta sé áhugaleysi eða hvort að menn skammi sín fyrir aðkomu sína máluna fyrir stigum. Annað dæmi fréttamat og sakamál, förum bara í þessa viku, núna fyrir 2 kvöldum og kvöldfréttum RÚV, þá var leyfi ég mér að fullyrða stærsta fréttin á Íslandi svo að Evrópusambandið með það til skoðunar að leggja á toll á íslenskan kísilmál með gríðarlegum afleiðingum fyrir íslenskt hagkerfi og íslenska hagsmuni og jafnvel EES-samstarfið í heild sinni. Þetta var langstærsta fréttin þennan daginn. Enginn myndi deila það. Enginn myndi deila það. Hvað haldið þið að hafi verið fyrsta frétt í kvöldfréttum RÚV þetta sama kvöld? Það var 40 sekúndna innslag 6 ára afmæli rannsóknar á Namibíumálunni á Samherja, þar sem ekkert nýtt kom fram nema það að rannsóknarandlagið, sem reyndar ekki búið að rannsaka og ekki búið að gefa út ákæru vegna, væri stærra en fyrst var talið. Upphæðin sjálf sem hennar meintu mútur átt að snúast. Þetta er lýsandi fyrir fréttamatið. Og þessi fréttaflutta Helga Seljan sem hefur nú fengið á sig úrskurði út af þessum sama fréttaflutningi. En maður velti fyrir sér, að ef þetta mál enda nú með því að það verður ekki gefin að ákæra eða eitthvað slíkt og nú veit ég ekkert það, hvort að því verið gerð jafn ítarleg skil. Því að það sem að fer fram á, sérstaklega í ríkismiðli, er að menn fram í fingurgóma gæti hlutlægni einmitt vegna þess að almenningur allur þarf að greiða fyrir þessa fjölmiðla óháð öðrum. Ég þarf ekki að greiða fyrir Morgunblaðið, ég þarf ekki að greiða fyrir... Ég gera það samt. Af fúsum og frjálsum. En við þurfum öll að greiða fyrir Ríkisútvarpið og þetta eini fjölmiðillinn sem með lögbundna hlutlægni skyldu á sér og hann þarf því að starfa enn fremur en aðrir í samræmi við þær reglur og ég held bara alveg þetta með RÚV með alveg eins og með BBC að það ekki þannig að það sé eitthvað samsæri að snúa hlutunum á hvolf. En ég held að RÚV glíma einhverju leyti við sömu vandamál og BBC með það að gera. Að það mikil einsleitni í skoðunum starfsmanna. Það ákveðin málaflokkar sem fá gríðarlega umfjöllun í algjöru ósamræmi finnst mér og finnst mörgum öðrum við það hvað þessi málaflokkar skiptir raun og veru miklu máli og hvað fólk hefur mikinn áhuga á þeim. Og þar held ég skýrist það fyrst og fremst af pólitískum áhuga. Fólk sá þeim innan stofnunarinnar. Einsleitni birtist meðal annars í því að starfsfólk fer á milli tiltekinna miðla. Það virðist vera loftbrú á milli fjölmiðla sem áður hétu Stundin og Kjarninn og núna Heimildin og Ríkisútvarpið og þar virðast menn geta hoppað á milli að þeir virðist að vild og án auglýsinga. Heldur að við fáum ekki vikuna með Stefán Einari hérna næsta árum? Jú, þeir eru alltaf að bjóða í mig, en þeir bara geta ekki boðið nógu hátt. En þetta náttúrulega þessi tenging líka, þetta sem Ingvar var að segja, sem auðvitað krafan umfram annað. Og það reyndar enn skýrara hjá BBC heldur en í þjónustusamningi Ríkisútvarpsins við menntamálayfirvöld eða stjórnvöld hérna á Íslandi, að það þetta svokallaða BBC charter eða charta, að það skilgreint hvað keypt og hvað selt
hvað ríkið fyrir hönd almennings að kaupa af BBC og hvað BBC að selja. Og þar alveg klárt samhengi á milli þess og það stendur beinlínis þarna að ríkið fyrir hönd almennings að kaupa hlutlausar fréttir með engu agenda, með þar sem BBC á ekki að hafa annað markmið heldur bara að segja sannleikann af því sem að gerast, án þess að eiga eitthvað erindi sjálft inn í eða hafa eitthvað sjónarmið sjálft í þessu. Þess vegna náttúrulega óttinn innan BBC sá núna vegna þess að þetta samhengi milli þess hvað keypt og hvað selt miklu klárara í Bretlandi heldur en það hér. Þetta óskýr lína hér? Já, þjónustusamningurinn segir auðvitað til um það bil hvað það vera þarna, en hjá BBC þetta þannig að BBC að afhenda þessa típu af fréttum, framleiða ákveðna vöru og það það sem greitti fyrir. Þess vegna óttinn innan BBC núna að ríkið í rauninni komið þarna og segja, heyrðu, við viljum afslátt. Við borgum ekki lengur sama verð fyrir það vegna þess að varan var gölluð. Og þið sjáu það að gagnrýnin á BBC, hún ekkert einskorðuð ef við horfum á pólitíkina í Bretlandi, hún ekkert einskorðuð við hægri menn í Bretlandi. Þið sjáu viðbrögð til dæmis menntamálaráðherra Verkamannaflokksins sem núna við lýði, að þau eru mjög hörð gagnvart BBC. Mönnum misboðið. Já, og hún segir það að áður heldur en næsti samningur við BBC verði undirritaður, þá þurfa að fara fram gagnger skoðun á því hvað BBC að gera og af hverju hlutum sé komið þannig fyrir eins og þeir eru núna. En hvernig horfur þetta við þér sem gamall útvarpsstjóri? Þú stýrðir stofnunin hér heima, Ingvar talar einsleitni hópsins og við sjáum eins og dæmi sem hann nefnir, það þarf þetta svona sérstakt andrúmsloft eða sérstakt hagsmunamat til þess að flytja sig fyrstu frétt, rannsóknar afmælisfrétt út af máli sem að menn veit ekki hvort það verði fugl eða fiskur. Já, þetta tiltekna mál hefur verið að ýmsu leyti hálfgerst og vandræða mál, reyndar svo sem bara í samfélaginu, það eru liðin 6 ár, svo aldrei var upp á í þessum fréttatíma. Rannsókninni lokið var sagt fyrir nokkrum mánuðum en það standi núna bara eftir ákvörðunum það hvort það verið ákært og þá fyrir hvað. Ég held að héraðssaksóknari hafi gefið það út að rannsókn málsins lokið og hann gerði það bara í vor held ég. Já, þetta Ertu á jarðsprengjusvæði? Nei, ég er nú bara eiginlega að hugsa svo ég segi kannski enga dramatíska vitleysu, þetta að minnsta kosti orka mjög tvímælis röðunin á fréttinum í þessum fréttatíma sem Ingvar var að lýsa þetta. Annað dæmi sem að mig langar til að nefna og það mál sem að kom einhvern veginn upp á yfirborðin á Ríkisútvarpinu. María Sigrún Hilmarsdóttir vinnur frétt bensínstöðvarlóðir, þar sem að borgin í samkrulli við öll stóru olíufélögin og gerir samninga lóðir sem að margar hverjar voru runnar út á lóð og leigu samningum og annað. Mjög undarlegt mál á margan hátt og innri endurskoðun borgarinn búin að birta skýrslu það sem að komist að þeirri niðurstöðu að það hefur nú ekki allt verið í lagi. Og hún að vinna þarna frétta umfjöllun þetta og það eru yfirmenn við stofnunina sem að einfaldlega komi í veg fyrir að fréttin sé flutt eða þátturinn sé fari í loftið undir merkjum Kveiks, endar á því að vera birt undir merkjum Kastljós eftir að hún hafi stigið fram og lýst ófunnum sínum. Þetta ekki bara dæmi það að Ríkisútvarpið í einni eða annarri mynd í einhvers konar tilvistarkreppu eins og BBC? Að menn geta ekki lengur fóta sig einhvern veginn vegna þess að hagsmunamatið og pólitíkin farin að þvælast fyrir mönnum? Ég held það sem líka kemur til álita þarna eru ritstjórnarleg prinsip, ritstjórnarleg sjónarmið. Því þannig farið hjá Ríkisútvarpinu eins og hjá BBC að endanleg ritstjórnarleg ábyrgð lögum samkvæmt bara hjá einum aðila. Útvarpsstjórinn einn ber endanlega ritstjórnarlega ábyrgð. Það að þáttur af því tagi sem María Sigrún gerði varðandi þetta olíubyggs allt saman sé orðið að einhvers konar samningsatriði
atriði inn í stofnuninni það hvort það verði birt í þeim þætti sem það var unnið fyrir, það er að segja Kveik, ef maður rétt. En endar síðan í Kastljósi að þetta sé einhverjar vílingar og dílingar á milli stjórnenda inn í RÚV gæti gefið til kynna að það vanti einhvers konar ritstjórnarlega festu inn í batterið sem á að vera fyrir hendi. Útvarpsstjórinn sem þú vísar í Stefán Eiríksson sem var næstráðandi að hægri hönd Dagsby Eggertssonar borgarstjóra sem að gera þessa samninga. Þannig að þetta gerir þetta mál allt sömuleiðis alveg ótrúlega óbærilegt fyrir stofnunina. Já, ég held að það sé... Ef maður gefur sér bara að það eina sem við ráðum fyrir var fréttamat í þessum aðstæðum, að þá gæti þetta að þróast einhvern veginn svona og það að menn voru mjög tilbúnir til þess að skoða þetta mál og útskýra það fyrirfram og taka bara útskýringar Dagsby sem koma þarna fram sem gildar og þetta sé raun og veru ekkert rosalega merkilega frétt og eigi þess vegna bara ekki heima í Kveiki, sko. En við því myndi ég segja að akkurat þessi sýn og þetta fréttamat það sem ég að gagnrýna. Það það að það kemur hérna upp mál þar sem að það verið að ræða að milljarðar af tekjum hafi verið afhendir bensinstöðar olíufélögunum, þar að segja að ríkið hafi ekki sótt þessa fjármuni, afsakið borgin, að það í raun og veru sko það sem að átt að sækja þarna, sem að borgin hefði átt að sækja þetta og hún gerði það ekki og svo geta menn auðvitað haft pólitískar sýn á það hvort borgin eigi að hámarka sína tekjustofna þegar verið að breyta nýtingu lóða og svo framvegis. Eða hraða uppbyggingu, eins og Dagsby Eggertsson hefur fært rök fyrir. Og hann gerði það í þessu þætti, en öndverð sjónarmið komu fram sömuleiðis. En það sem auðvitað stimpill á það að þessi umfjöllun hafa átt rétt á sér, það það innri endurskoðun borgarinnar tekur þetta til skoðunar, kemst að þeirri niðurstöðu að þetta hafi ekki verið gert með fullnægjandi hætti, átilur vinnubrögð borgarinnar og núna verður reglum breytt í framtíðar hvernig verður staðið að þessu. En því miður á sínu tíma þegar verið að vinna þetta, þá einhvern veginn endar til þeim hnút. Þetta ekki birt í Kveik, þessi tildæni starfsmaður færður til í starfi og svo endar þetta einhvern veginn þannig að annar þáttur grípur þetta og birtir þetta og hefur mikla eftirmáli för með sér. Ég held að það sé ekkert samsæri eða neitt slíkt, en þetta lýsandi kannski fyrir að það þarf að nálgast svona mál með það fyrir augum að sama hver kemur á borðinu, sama hver á í hlut, hvort sem það séu vinstriflokkar eða hægriflokkar, að það sé skoðað og rannsakað. Hefur þetta mál verið tekið fyrir á vettvangi stjórnar RÚV? Nei, ekki sérstaklega. Nei. Fleiri mál hafa komið upp eins og Byrlunumáli svokallega sem að tegi sig inn í Efstaleit og annað sem að maður velti fyrir sig hvort það þurfi ekki að fá frekari skoðun hann innan hús. Já, ég held til dæmis að það mál og það var einhvern veginn afgreitt af hálfu stofnunarinnar og í þeim svörum sem komu sem eitthvað lögfræðilegt úrlausnarefni sem það kannski var í aðra röndina. Þetta líka ritstjórnarlegt úrlausnarefni og siðferðislegt og það hefur svo sem aldrei verið gerð grein fyrir þeim þætti málsins af hálfu RÚV. Þetta var bara afgreitt með þeim hætti að þeir töldu RÚV, ef ég man rétt, í samskiptum lögreglunar og útvarpsstjóra, þá liggja fyrir þessi póstar sem voru nú birtir og taldi sér bara ekki, Ríkisútvarpinu taldi sér ekki skylt að svara þessum spurningum sem lögreglan beindi til þeirra á sínum tíma. Og gott og vel, það kann að vera hinn lögfræðilega hlið málsins, en hinn í ritstjórnarlegu hlið eða þeim spurningum og álitaefnum ritstjórnarlegum sem uppkom í tengslum við þetta hefur ekki verið svarað eftir í sín best veit. Nú liggur fyrir tillaga frá miðflokknum að fólk geti í auknum mæli eða að hluta til ráðstafa sínu útvarpsgjaldi sjálft. Ekki þörf á einhvers konar ytra aðhaldi fyrir Ríkisútvarpið og aðra bara þannig að fólk geti í raun og veru sagt skoðun sína á því sem það gert. Í dag þetta bara hvítur fílabeinsturn í Efstaleiti sem bara ósnertandi og það fjárframlögin, þau aukast bara ár frá ári alveg óháð því hvort það þurfa að skera niður hjá Landhelgisgæslunni eða ljósinu eða hvernig það það einhvern veginn stofnunum virðist vera algjörlega ósnertandi. Jú, ég held að ritstjórnarlegt
eftirlit eða ritstjórnarleg trygging verði kannski gerð með öðrum hætti heldur en því sem Miðflokkurinn að leggja til. Ég hef svo sem ákveðnar kenningar eða hugmyndur það hvernig ætti að reka Ríkisútvarpið og hvaða tekjur það ætti að hafa eða hvaða tekjur stofna öllu heldur það ætti að hafa. Sem kannski ekki tími til að fara út í en sko af því að við höfum verið að taka þennan samjöfnuð eða við höfum verið að tala hér Ríkisútvarpið og það nú svo sem erfitt að taka ef að kalla það mistökin eða öll þessi áfellisatriði sem við höfum verið að tala hér gagnvart BBC, glappaskot og yfirfæra það yfir á Ríkisútvarpið. En ef við til dæmis viljum nú horfa á þetta með aðeins meira uppörvandi hætti heldur við verið að gera fram að þessu, þá hafði þetta afleiðingar hjá BBC á endanum. Það má gagnrýna og þeir hafa verið harðlega gagnrýndir fyrir viðbrögðin, sein viðbrögð og svona máttleysisleg viðbrögð. Þetta lá allt fyrir þessa fréttafölsun strax í janúar. Stjórnarformanni BBC var kunnugt málið, honum hafi verið bent á þetta strax í janúar á þessu ári og enginn gerir neitt fyrr heldur en að Daily Telegraph kemur með þetta margumtalaða minnisblað og þá allt í einu brugðist við. En við getum þó sagt það var þá brugðist við og útvarpsstjórinn og fréttastjórinn höfðu þá á endanum, þeir hefðu kannski átt að gera það strax á miðju ári en þeir gerðu það þó núna í nóvember og sögðu réttilega boltinn stoppar hér og við hættum. Við berum ábyrgð á þessu. En brugðust þeir ekki bara við því að minnisblaðinu var lekið? Jú, það það sem ég að segja, en á endanum þeir brugðust þó við. Þeir sættu ábyrgð, hvernig sem það kom til. Ég segi það var gert seint, en það er ekki hægt að segja að það verið gert seint og illa, það var gert seint og þó réttilega að þá axlaðir þá ábyrgð sem þeir hafa í sinni lagasetningu sem sambærileg þeirri sem við höfum hér á Íslandi varðandi ritstjórnarlega ábyrgð og sögðu báðir af sér. Svo geta menn spurt og við getum spurt stjórnarmannin hérna hvort það sé líklegt að það hefði gerst hér líka á Ríkisútvarpinu. Ég er ekki enn sem komið með skikninga á sko. Mér finnst erfitt að segja. Við höfum ekki alveg sambærilegt mál og það kannski vekur upp spurningar sem að þú varst að víkja að Stefán hvort það þurfi einhvers konar utan að komandi eftirlit með þessum málum hér eins og þarna hjá BBC í Bretlandi. Svo auðvitað má velta því fyrir sér hver á að skipa það og svona. En að endingu þá verður það alltaf mjög persónubundið mat hvað á að flytja margar fréttur tiltekin mál og hver fyrirsögnin á að vera og svo framvegis. Og ég held að hvað mest besta aðhaldi sem hægt að hafa að þetta sé rætt í þáttum eins og þessum, þetta sé rætt í öðrum fjölmiðlum og það sé lifandi umræða í samfélaginu á hverju tíma fyrir sig það hvort að Ríkisútvarpið sé að ná að axla þær lögbundnu skyldur sem búið að leggja á það. Við höfum allavega risið undir þeirri kröfu hér að einhverju leyti. Er það ekki? Já. Þakka ykkur fyrir komuna. Páll Magnússon, Ingvar Smári Birgisson. Þessu máli hvergi nærri lokið. Það get ég fullyrt hér og nú og við munum að sjálfsögðu fylgja því eftir hér á þessu vettvangi og í miðlum Árvakurs, Morgunblaðinu, mbl.is og K100. Hér handan við hornið hins vegar Benedikt Gíslason, hann forstjóri Arion banka. Ég ætla að ræða við hann vaxtadóminn svokallaða sem hefur sett húsnæðismarkaðinn á Íslandi á annan endan. Það verið að reyna að greiða úr þeirri flækju allri enda eins gott einhvers staðar þarf fólkið að búa. Fylgist þið með? Jæja. Þetta var gott. Var þetta ekki allt í lagi bara? Jú, þið talið eitthvað tæpitungu. Klæddu bygginguna í stíl með álklæningu frá Límtré Vírnet. Íslensk framleiðsla, nýsköpun og áratuga þekking. Kynntu möguleikana á limtrevírnet.is. Þú færð allt fyrir golfaran hjá okkur, Örninn Golfverslun og örninngolf.is. Hinn helga kvöl. Stefán Máni hefur aldrei verið betri. Lexus RX. Komdu og reynslögtu RX 450h+ plug-in hybrid. Þín býður óviðjafnaleg upplifun.
Lexus Kauptúni. Komið sæl að nýju, við þökkum Ingvari Smára og Páli fyrir hressilega umræðu ríkisfjölmiðla nær og fjær. Það mál ekki búið sýnismanni með fréttir núna þennan morgunin frá Telegraph þar sem verður að upplýsa eða uppljóstra enn frekari brotalamir í málefnum BBC. En hingað kominn Benedikt Gíslason, hann forstjóri Arion banka. Hann hefur staðið ströngað undanförnu eins og aðrir forsvarsmenn í bankakerfinu eftir að eins og kallaði vaxtadómur féll í Hæstarétti. Við ætlum að ræða hérna afleiðingar dómsins og í raun hvernig þetta kom allt til. Blessaður Benedikt. Sæll. Ég ætla að leyfa mér að fullyrða að það hafi verið talsvert upplýsingaóreiðu í kringum þetta mál, ekki síst bara dómsuppkvaðninguna og niðurstöðu réttarins og hvað þetta þýddi. Byrjum á byrjunni. Hvað það sem gerðist þarna? Hvað var það sem að Neytendasamtökin voru að láta skera úr Neytendasamtökin voru að gera eða benda á það að skilmálar þessara lána á aðalega íbúðarlána sem að vextir voru ákvarðaðir reglulega og voru breytilegir eins og það kallaðir. Að skilmálar þessara lána væri ekki nægilega skýrir og ekki samræmi við lög og neytendur gætu engan veginn átt að segja á því hvernig fjármálafyrirtækin eða lánveitendur, því að það eru þetta lífeyrissjóðir að veita íbúðarlán líka, væri að taka þessar ákvarðanir. Þaðan kemur málið. Ég held að sé kannski láni og ólóni að það er verið að skera úr þetta núna, svona tiltölulega stuttu eftir að þessi lán verða ríkjandi. Við þekkjum auðvitað, lengi vel voru bara með fastvaxta verðtryggð lán með nokkuð háum vöxtum. Munum eftir íbúðarlánasjóði og áður húsnæðisstofnun og þá var þetta bara láð þetta fyrir. Þetta voru vextirnir og þeir voru fastir út allan árstíman. En svona hins seinni ár, kannski síðustu 10 ár einhverjum, þá hafa verið í boði fleiri valkostir og maður segja að bankarnir riðu á vaðir með þessi lán vegna þess að það hentaði betur þeirra fjármögnun. Áttu erfiðleikum með að bjóða svona lán, löng fastvaxta verðtryggð lán. Eins og lífeyrissjóð. Já, bara út frá því regluverki sem sérstaklega eftir 2008 sem þessi fyrirtæki starfi í. Og þá fara þessi lán að koma fram. Síðan koma inn ýmsar innleiðingar frá Evrópu á regluverki sem átt að tryggja neytendavernd. Og við tökum tillit til þess þegar við erum að breyta okkar skilmálum og horfum auðvitað til nágrannalandana. Þetta á sér áratugasögu í Danmörku, Noregi og Svíþjóð og víðar að vera með íbúðarlán með breytilegum vöxtum. En hvað til í því að menn hafi verið í raun og veru með skilmála sem fólk gæti ekki skilið? Var þetta svo flókin kóngulóarvefur af mismunandi áhrifaþáttum að fólk gæti ekki átt að sjá því hvert þetta myndi þokast eða þróast í hvert og eitt sinn? Ég myndi segja að maður ber þetta saman við framkvæmdina í Noregi, að munurinn á þessum skilmálum hér og í Noregi aðalega sá að í Noregi var tekin ákvörðun að semja skilmála þá í samræmi við nýjustu löggjöf sem kemur inn 2016-17 sameiginlega fyrir allt fjármálakerfið í Noregi og þar eru það hagsmunasamtök fjármálafyrirtæki sem gera það. En hér einhvern veginn, kannski bara vegna þess að það er samkeppni og það er aðalega voru smekið við að vinna að þessu saman, þá fyrir hvert fjármálafyrirtæki að gera sína útgáfu af samningunum og þeir eru mjög misjafnir og þaðan held ég líka kemur þetta mál og þess vegna þessu máli ekki alveg lokið. Það er búið að dæmi einu máli af líklega 6 sem þarf að fara fyrir Hæstarétt. Að því að skilmálarnir eru mismunandi. Nákvæmlega. Í niðurstöðunni sem nú liggur fyrir kemur fram í raun að bankarnir hafi ekki snúðað neytendur. Það er ekki þannig að skilmálunum hafi verið beitt þannig að fólk hafi borgað á háa vexti. En bankarnir hafi verið með varúðarfærslur ef ske kynni að dómstólar kemst að þeirri niðurstöðu. Já. Voru menn óvissir um það hvort að þarna hefði verið gengið á rétt neytenda eða ekki? Já, ef að þessi skilmálar hefðu verið dæmdir ólögmætir öllu nú eins og tek aftur fram, það er bara búið dæmi einu máli á 6 að þá hefði þurft að finna út hvað viðmið hvernig hefði átt að breyta vöxtunum og þá hefði voru margar sviðsmyndir og fjármálafyrirtækin hefði birt mat á því hvað það myndi kosta að endurgreiða viðskiptavinum ef að hinn versta sviðsmyndir er ákveðin. En það má segja í þessum dómi þá er að minnsta kosti það skýrt á Hæstarétti að segja að það er ómálefnilegt að segja að lán sem breytilegum
vöxtum, óverðtryggðum, taki ekki breytingum að minnstakosti eftir stýrivöxtum Seðlabankans eða taki mið af þeirri breytingum sem hverju sinni. Og þess vegna varð niðurstaðan svo að í þessu máli að fjárhagslega áhrifin voru takmörkuð. En stór hluti af skilmálum hins var dæmdur ólögmætur, en ekki þessi tiltekni hluti sem vísar í stýrivexti. Það sem gerist eftir dóminn að bankarnir kippa sér höndum. Það var reyndar orðið fyrir gagnrýni fyrir það, en kippa sér höndum að þeir átt að sjá því að þeir eru að bjóða upp á vöru sem að stenst ekki skoðun með niðurstöðu dómstólana. Seðlabankinn er búinn að grípa inn í, búinn að birta viðmið sem hann vill að nota sér við og ég ætla nú reyndar að fullyrða að það sé algjörlega útilokað fyrir almenninga átt að sjá því á hvaða grunni það byggir eftir að hafa farið í gegnum þá pappíra. Já, og skoða formúlurnar sem eru á bakvið. Já, þær eru... Þarftu að vera raunvísindamenntaðir til að skilja þær? Sem ég alls ekki og fæstir, þannig að ekki átta ég með á því hvað það á tryggja annað en þá einhvers konar fyrirsjáanleika sem fólk þó ekki skilur. Hvað tekur við núna? Verður þetta viðmið Seðlabankans ríkjandi þegar þið opnið á þessi lán aftur eða hvernig ætlið það að haga þessu? Sko nú erum við búin að opna á okkar lán aftur og einhverjir hafa gagnrýnt okkur fyrir að hafa ekki gert það strax eftir dóminn en sko við vorum ágætlega undirbúin undir allar þessar sviðsmyndir en þær voru nokkrar og þegar að þessi vísbending kemur fram í dómnum og þá fyrir við engum að vinna með eina vöru. Það tekur bara tíma, það tekur tíma að endurskrifa skilmála, það tekur tíma að breyta tölvukerfum, þannig að þetta komist og rúmist fyrir. En við höfum ákveðið að nálgast þessi íbúðalán, þannig að það hefur verið engum á föstum vöxtum sem eru í boði til 3 eða 5 ára og síðan sé í rauninni gerum við ráð fyrir því að okkar viðskiptavinir endurfjármagni bara aftur föstum vöxtum. Með þessu erum við að segja, við teljum að það sé mjög ólíklegt að breytilega vextir, sérstaklega verðtryggðir, verði notaðir í íbúðalánum og þar með eru við þá að segja að þetta vaxtaviðmið Seðlabankans líklega allavega við kemur okkar vörum, verður ólíklega notað. Af hverju? Af hverju viljið ekki bjóða upp á þá vöru eins og áður? Ég held sko að bæði eins og segir, það er bara alltaf flókið að skilja hvernig það er reiknað út. Við erum líka, það held ég að sé mikilvægt atriði að horfa á, við erum þátttakendur á verðbréfamarkaði, erum að mynda verð eða markaðsvakt með þessi skuldabréf sem að síðan eru notuð til þess að reikna út þessi viðmið. Þar með erum við í rauninni hafa áhrif eða getum haft áhrif á verð þessara bréfa í okkar svona daglegu viðskiptum í Kauphöll og það getur orðið lagalegur ágreiningur seinna. Ef að aðrar aðgerðir ykkar á fjármálamarkaði fara að hafa áhrif á verðmyndun á þessu lánu? Nákvæmlega, svolítið svipað á Libor-hneykslið eða Libor-skandallinn á sínum tíma og meðal annars fórum við sérstaklega í gegnum það eftir að viðmið var birt, hvort við ættum að byggja okkar vörur á því og allavega til að byrja með. Við vildum koma þessum vörum út og við sáum þessa lagalega áhættu og við viljum greina það betur að við förum að yfir höfuð að skoða að nota þetta viðmið. Þannig að niðurstaðan er svo að vöru frambóðið fyrir þá sem að vilja fjárfesta í húsnæði er þrengra eða minna heldur en var áður en dómurinn féll. Já, það er það. Þegar við nú farið varlega í allar yfirlýsingar en neytendasamtökin hafa verið stórir og tekið hart á þessu máli. Hafa neytendasamtökin unnið að markmiði sínu með þessu? Eru neytendur betur settir eftir þessa vegferð sem að neytendasamtökin efna til og lengi vel með mjög stórutum yfirlýsingum hversu væri að vænta af inngripi dómstóla? Já, það voru auðvitað yfirlýsingar og verið að vísa í auðvitað þessar skýringar í ársreikningum fjármálafyrirtækjanna mögulegt tap af verstu niðurstöðu slíkra dóma og það má segja að það var einhver leyti hefði verið fjárhagslegur ávinningur eða í því að það fallist endurgreiðslu til viðskiptavina og það var kannski einhver leyti svolítið konar væntingar það en það var þó gott í þessum dómi að það er verið að segja að það er ómálefnilegt að vera með lán með breytilegum vöxtum og ætla að nota eitthvað annað en að horfa til þess hvernig stýrivextir eru að breytast. Málið flækist hins vegar verulega þegar það kemur að verðtryggðum lánum því að stýrivextir eru ekki verðtryggðir en það eru til raun stýrivextir
en það er ekki, það er þetta að reikna það tölu út en hún er ekki byrt sérstaklega. Ég held að það hafi, eins og ég nefndi áðan, ég held að það hafi verið þá gott ef það var einhver álitamál uppi, þá var gott að það sé búið að skera úr það tiltölulega snemma. Það mun hafa áhrif og það er þegar farið að hafa áhrif á því hvernig þessar vörur eru framsettar og ég held að kannski afleiðingin af því er að við erum kannski fara dálítið aftur tilbaka í tímann að það verði ríkjandi form lánveitinga að vera með fasta vexti og lífeyrissjóðirnir muni halda að þeir hafa verið lengi mjög stórir fjármögnunaraðilar eða beinir lánveitendur að íbúðalánum og munu halda áfram að hafa svona, hvað maður segja, það áherslu í sínu vöruframboði að vera með fasta vexti út lánstímann og því miður verðtryggða af því að ég hef nú skrifað greinar um það að við ættum að skoða núna leiðir til þess að koma okkur út úr þessari verðtryggingu sem er í svona mikilli víðtækri notkun í okkar hagkerfi. Sko fara aðeins yfir verðtryggingun eftir og tengist þetta inn á lífeyrissjóðakerfið en ég velti dálítið fyrir mér þessum möguleikum neytenda og hvort að þeir þrengist eða aukist og það er mikið talað um þetta að eigi að banna verðtryggð lán, þetta eigi bara að vera óverðtryggður stokkur. Það er líka mikið deilt um það hversu lengi megi lána, því að við verðum að færa þau viðmið niður, lengi vel var hámarki 40 ára og nú eru menn að sjá 30 ára lán og annað í þeim dúr. Ég spyr bara sem neytandi, af hverju má ég ekki gera samning við ykkur til dæmis að taka óverðtryggt 50 ára lán? Já, ég er almennt mjög hlynntur valfrelsi í viðskiptum og þess vegna til að mynda fannst okkur þegar við komum út með nýju vöruna að við værum ekki, við erum að færa lánstíman úr 40 árum í 30 ár en við reiknum þetta vel út og okkur sýndist það ekki fela í sér það mikla hækkun á greiðslubyrði að við værum að takmarka valkosti neytenda eða okkar viðskiptavina það mikið og okkur fannst líka mikilvægt að koma út með lánin þannig að þau voru í boði fyrir alla, ekki bara fyrir fyrstu kaupendur og þá eru lántakendur á íbúðalánamarkaði með þessa valkosti sem eru óverðtryggð lán og verðtryggð lán en engum á föstum vöxtum verðtryggðu lánin en óverðtryggðu lánin verða áfram í boði bæði fastvaxta og á breytilegum vöxtum. Hvað rök eru fyrir því að fara úr 40 í 30? Það er svona það var kannski held ég líka bara þessi umræða sem að er búin að vera við sjáum það í svona þeirri vinnu sem hefur átt sér stað varðandi verðtrygginguna og hvert hún er að fara okkar hagkerfi að það væri þessi Íslandslán svo kölluð sem voru 40 ára lán þau hafa verið gagnrýnd og ég held líka reyndar á sama tíma þegar við vorum að velta þessu fyrir okkur því að 40 ára lán er auðvitað mjög mikið notuð af fyrstu kaupendum þá vorum við á sama tíma að koma með nýja vöru þar sem er svona með fjárfesting verktaka eða þróunaraðila, fasteigna þróunaraðila og seinna held í lífeyrissjóða, þetta verður fjárfestingar bara, að þá sáum við fyrir okkur, kannski eiga fyrstu kaupendur líka annan valkost en að vera í þessum 40 ára Íslandslánum. En hefur gagnrýnin á þessu 40 ára lán verið réttmætt? Ég svona hef ígrundað þetta árum saman verandi bara sjálfur kaupandi af húsnæði og ég get ekki séð að þau rök haldi með góðu móti. Nei, sko yfir lengri tíma hefur fasteignaverðið þetta þróast þannig að fasteignaverðið hefur hækkað jafnvel umfram verðbólgu og að nafnbyrðið að minnsta það sama og verðbólgan og þannig að það sem að þessi lán gera kannski öðruvísi en óverðtryggð lán er að eignamyndun verður aðeins hægari en hún verður samt til staðar en það sem að gerðist 2007-08 var að fólk sem var að taka lán á þeim tíma að það átti sér stað náttúrulega inn í forsendubrestur sem var ástæða skuldaleiðréttingarinnar stökkbreyttust lánin út af verðbólgu sem var vegna gengisfallskrónunar og fjármála áfallsins sem að reiði yfir Ísland og það var þá yfir skemmra tímabil sem að svo staða kom upp að lánin fóru meira upp heldur en fasteignaverðið og það var neikvæð eiginfjárstaða og það er sú gagnrýni þaðan sem þetta kemur. En því er ranglega haldið fram í umræðinu oft og án fyrirvara að fólk eignist aldrei húsnæði sem það býr í að því að það er á Íslandslánunum. Ég leyfi mér að fullyrða hér og nú að 40 ára lánstíma liðnum þá eigir húsnæðið 100%. Já, það er lánið uppgreitt. Það eru margar greiningar sem sýna það að
fastegna kaup einstaklinga og heimila líklega mikilvægasta fjárfestingin og kannski ásamt lífeyrissjóðsiðgjöldunum og myndar mest og langstærsta stofnin í sko séreign fólks þegar það fer og hefja töku lífeyris. Þarna verður sparnaður til, það alveg rétt. Aftur af verðtryggingunni þessu gríðarlega umdeilda máli. Þú hefur verið talsmaður þess að við drögum úr vægi hennar og við reyndar sáum það hér á lágvaxta skeiðinu á síðustu árum eða fram að COVID að þá vorum við að færa hagkerfið yfir í óverðtryggða pappíra í meira og meira mæli. Seðlabankinn fagnaði þessu mjög. Algjörlega. Og hentar í bönkunum miklu betur. Já, það er hentulega. En núna hefur orðið bakslagið því vegna þess að vextir eru háir og þá er fólk að reyna að draga úr greiðslubyrði. Já. Hvaða verkfæri höfum við án þess að gera fólki nær ókleift að eignast húsnæði til dæmis að fara yfir í óverðtryggða hluta? Já, ég held sko stýrivaxta tólið kannski langstærst í því og ég held að þar hefði Seðlabankinn þurft að uppfæra sín módel í ljósi þess hversu hátt hlutfall af íbúðalánunum voru komin yfir óverðtryggt form og velta við þeirri spurningu upp þegar þessi hækkun stýrivaxta hófst. Þurfa stýrivaxtir kannski ekki að fara jafn hátt vegna þess að það allavega okkar upplifun sem erum í daglegum samskiptum við viðskiptavinni að fólk vill frekar skulda óverðtryggt og vera með hraðar eignamyndun og vera laus við verðtrygginguna. En þegar að vextirnir voru komnir það hátt að það var að fara að muna verulega á bara mánaðarlegri greiðslubyrði því að við erum með óverðtryggt lán eða verðtryggt að þá verður þessi tilflutningur sem ég var að benda á í greininni að dregur það bara úr tæki stýrivaxtana. Þannig að ég held að núna í þessu hækkunarferli hefði Seðlabankinn þurft að velta þessu fyrir sér vegna þess að það var fólk sem var tilbúið að borga meira á mánuði fyrir að halda í óverðtryggðu lánin, svo var þetta bara of mikið. Ertu þá að halda þig fram að Seðlabankinn einhverju leyti hafi ýtt undir einkaneyslu því að fólk hafi búið sér til neyslurými eða svigrúm með því að færa sig í verðtryggt? Já, sko, til dæmis Agnar Tómas Möller hefur bent á þetta, hann hefur nú ekki kannski skrifað lærðar greinar það, hann hefur bent á það í viðtölum og ég er sammála því að þegar þú færð þennan tilflutning sem var sérstaklega mikil núna því að það var orðið svo mikið af lántakendum sem voru í óverðtryggðu. Þú færð þennan tilflutning á milli óverðtryggðar krónur og yfir í verðtryggðar krónu að þá þurfa stýrivextir líklega að vera hærri, þau þurfa að fara hærra og þeir þurfa að vera hærri lengur. Og þess vegna þetta ígir okkar efnahagsveiflur líklega töluvert meira og ég held að samtalið við launaborðið þegar að verða að þrúkka laun verður erfiðara líka vegna þess að fólk að borga meira af sínum skuldum. Þannig að ég held að þarna hefðu við þurft að hafa farið í gegnum þessar breytingar sem höfðu þá átt sér stað og endurskoða vaxtatólið og stýrivaxtastefnuna út frá því. Og þess vegna hef ég verið að tala fyrir því að kannski bara best að fara að skoða það, að taka heimilin út úr þessari hringekju sem þetta eru einu heimilin í Evrópu sem eru inn í verðbólgu hringekjunni. Það skiljanlega eru aðilar sem tilbúin að borga verðtryggingu af sínum skuldum, innviðafyrirtæki, veitufyrirtæki, ríkissjóður og opinberir aðilar. En það er tekjustofninn oft á tíðum bara nátengdur verðbólgu. Ef verðbólga fyrir upp þá aukast skatttekjur. En heimilin alls ekki náttúrulegur skuldari af verðtryggingu. Alls ekki. En hvernig færum við heimilin ef þú myndir ná samfara Seðlabankar að fara ekki í skarpar vaxtahækkanir eða í sveiflur í því? Hvernig færum við heimilin? Það var til dæmis tilraunin sem var verið að reyna að gera, að vera með meira af óverðtryggðum valkostum í boði. Það var það sem var gert eftir ítarlega skýrslu sem hafði verið unnin á verðtryggingu og þá var meira að segja var Ásgeir Jónsson þáttakandi því að skrifa skýrslu fyrir SFF, eða Samtök fyrirtækja í fjármálaþjónustu, það sem voru lagðar fram ýmsar tillögur og ég man að forveri minn í starfi skrifaði inngang á þeirri skýrslu og sagði, nú hafa fjármálafyrirtækin það hlutverk að reyna að koma óverðtryggðum íbúðalánum að framboði þeirra meira inn á markaðinn sem þau gerðu. En það má segja að það bakslag í því núna, bæði út af því hvað stýrivaxtastigið fór hátt
og þessi dómur eflaust að setja smá bakslag í það, en ég treysti því nú reyndar að þessi markaður sem borin upp af yfir 20 þáttakandum, það ekki bara bankarnir kerfislega mikilvæg 3 og svo aðrir minni, heldur eru lífeyrissjóðirnir auðvitað mjög umsvifamiklir á þessum markaði. Beinir lánveitendur að þriðjungi markaðarins og óbeinir fjármögnunaraðilar að öðrum þriðjungi. Í gegnum skuldabréfin sem að bankarnir gefa. Nákvæmlega. Seðlabankinn á mánudaginn næsta sest peningastefnunefndin niður og á þriðjudaginn líka, maraþonfundur framundan, miðvikudagsmorgun tilkynnaðir vaxta ákvörðun sem að mun gilda út árið. Já. Hvaða ákvörðun myndið þú taka ef þú sættir við þetta borð? Mér finnst vera meira á þetta að lækka ekki. Það ætti að lækka vexti og það bara, það var margt búið að gerast á undanförnum mánuðum, bæði í hagkerfinu og eins þú horfur bara sérstaklega á íbúðalánamarkaðinn sem þetta eitt stærsti útgjaldaliður heimila, að þetta breyta vöruframboð þegar búið að valda því að greiðslubyrðin fram að við farin að hækka kannski 10-20%, sýnist mér svona byggt á þeim vörum sem við höfum verið að skoða, þessum nýju vörum og síðan myndi ég segja að það má ekkert mikið út að bregða í viðbót að svona þegar kemur okkar lykil atvinnugreinum til þess að hér stefni bara í töluvert mikið samdrátt. Er það ekki í kortunum nú þegar eftir þessa tollaákvörðun Evrópusambandsins, óviðuski í ferðaþjónustu annað þendur? Jú, það allar vísbendingar og við finnum það og heyra það bara frá okkar viðskiptavinum. Það að hægja verulega á og þeim skilabóðum hefur við komið áfram til Seðlabankans. Þú nefnir verðlagninguna á vörunum, 20-30% í greiðslubyrði. Já, 10-20%. Þetta var nú væntanlega ekki markmiðið með málaferlum Neytendasamtakanna. Nei, líklega ekki, en ég held að hvatinn fyrir málatilbúnanum hafi verið góður og eðlilegur. Ég held að það að skilmálarnir hafi verið svona ólíkir, hafi bara eitt og sér dregið fram spurninguna, hvað, þetta nægjanlega, þetta tæmandi skilmálar? Þetta eru stóra skuldbindingar sem heimilin að takast að hendur og íbúðalán heildsinni 3.000 milljarðar í okkar kerfi og þess vegna var það bara gott að fá úr því skorið en ég held kannski útkoman út úr þessu kannski aðeins önnur. Þér að þjónusta hagkerfið vítt og breytt. Við erum búin að horfa upp á hvert áfallið á þetta öðrum. Bleiðfjall, Norðurál í lamasessu út af alvarlegri bilun sem þar var Elkem og PCC á Bakka, mögulega bara loka. Sjávarútvegsfyrirtækin að hagraði gríð og erg, að kipta sér höndum í fjárfestingu og annað. Þú hefur nú lengi talað bjartsýni einsleika hagkerfið og tækifæri sem við höfum fyrir augunum. Þetta að snúast kannski hraðar en menn leyfðu sér að óttast. Já, það rétt. Það eru blikur á lofti, klálega. Eitthvað af þessu, eins og ég held til dæmis fyrir norðan að Bakka, að þar að því að orka á skornum skammti í heiminum, sérstaklega núna þegar að verða að fjárfesta svona mikið í gervigreind og gagnaverum. Þannig að mig grunar nú að það verði svona tiltölulega fengið að fá einhverja aðra aðila sem nýta orkuna og fjárfesta. En svo annað sem að, þú veist, eins og til dæmis í sjávarútvegi, ef að vinnsla að flytjast frá landi, þá ekki jafn auðvelt að skapa ný störf á þeim stöðum þar sem sú starfsemi hefur farið fram. Eða það virðisauka sem að tapast úr hráefninu sem að draga landi? Einmitt. Bendit, þakka fyrir að koma hér og skýra þetta. Ég mannsvísari og ég treysti því að mínir áhörundur séu það líka. Gott. Góða helgi. Sömuleiðis. Við þakkum Bendit Gíslasyni fyrir þetta góða samtal vaxtadóminn svokallaða og hvaða áhrif hann að hafa á íslenskan fjármálamarkað. Við höfum þetta ekki lengra að sinni. Þakkum fyrir samfélgina þennan föstudaginn. Minn ykkur á bókina Helförin eftir Lawrence Rees sem hluti af bókaklúbbi Spursmála núna í nóvember. Hún á 25% afslætti í öllum verslunum Pennans. Þetta bók sem þið eigið að taka ykkur í hönd og kynna ykkur. Hryllingurinn sem átti sér stað hér rétt fyrir miðja síðustu öld var slíkur að hann má aldrei gleymast. Verið sæl.